Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Нэщӏ мазэ къыхыхьам сыныфхуохъуэхъу. Тхьэм гъэпӏалэ, етӏанэгъэ пӏалэ хъеркӏэ фынегъэз, фи нэщӏри Тхьэм къабыл ищӏ. Ныщхьэбэ ди гуапэу ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Ди хьэщӏэхэр къэдгъэлъэгъуэну дыхуей, къэдгъэблэгъэну дыхуейхэщ. Псори адыгэ егъэджакӏуэхэщ, адыгэ профессор, докторхэщ, адыгэбзэ лэжьыгъэ иужь итхэщи, абыхэм и псалъэхэм едгъэуэршэрыну дыхуейт мы пшыхьым. Ара къэдгъэблэгъэну дыхуейщ, нтӏэ, ныщхьэбэ ди нэтыным хэт ди къуэш, ди шыпхъу лъапӏэхэр фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Абы псоми. Нэхъыфӏыжу. Ди дежкӏэ дежауэ иӏэхэмэ. Нтӏэ, япэу гыщӏэ зэрызэру къэдгъэцӏыхуну дыхуейт. Иуанхэ Зэуал, профессор, Ериджэс университетым адыгэбзэ, адыгэ тхыгъэм и къудамэ и лэжьакӏуэщ. Фӏыуэ. Сыкъэпсэлъэнура? Нтӏэ. Аха. Сэ мыбдежым дызэхуэзахэм Алыхьым и шыкуркӏэ дызэрымыцӏыхуу зы сэ закъуэ сщӏэкъым, адрейхэр псори дызэрощӏэ, ди ӏуэху дызэлэжьхэр зэтохуэри, абы и фӏыгъэкӏэ дызэрыцӏыхуу щытщи, кӏыхьу къезгъэкӏуэкӏынкъым сызихуэдэр. Сэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм сыкъикӏащ хэкумкӏэ. Абы си къуажэжьыр сэ си цӏэрыӏуагъэкӏэ ямыцӏыхуми, нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ цӏэрыӏуэщ. Япэ дыдэ Урыс-Кавказ зауэм теухуауэ фэеплъ нывэ здагъэувар ди къуажэращ, Хьэгъундыкъуей. Абы ӏуащхьэжьым абы тхыдэ иӏэщ а ӏуэхур псори зэрыхъуар. Икӏи ар иджысту Къэрэшей-Шэрджэс университетым и Хьэбэз район жыхуэтӏэм хохьэ. Иджысту цӏэ, иджысту и цӏэр Али-Бэрдыкъуэщ. Фощӏэ, къуажэ, адыгэ къуажэхэм совет зэманым щыгъуэ къуажэхэм я цӏэхэр яхъуэжурэ нэгъуэщӏ зэрыхъуар, ауэ ди къуажэхэм я цӏэ, пасэрей цӏэхэри зыдохьэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дгъэкӏуэд. Абдежым университет, Къэрэшей-Шэрджэс университетым куэдрэ сыщылэжьащ, мис Мирэ ецӏыху. Мис адыгэ абазэ филологиемкӏэ кафедрэм и унафэщӏу илъэс пщыкӏубгъукӏэ сылэжьа, иужькӏэ иужьрейуэ мыбы сыкъэкӏуэным ипэ сыздэлэжьар Къэрэшей-Шэрджэс гуманитар институтым и щӏэныгъэрылажьэу апхуэдэщ. Мыбы зэрыжаӏэу докторэр здэзгъэхьэзыра, здэсщӏар Москва Къумахуэ Мухьэдин и унафэ сщӏэту абдежым си докторыр абдеж щызэфӏэкӏащ. Иужькӏэ мыбы къыдэджэри, Алыхьым и шыкуркӏэ мыдэ адыгэбзэм и къудамэ къызэӏуах щыжытӏэм, щыжаӏэм, кӏуэри сэбэп дыхъунумэ жытӏэри дыкъэкӏуащ. Дыщыӏэщ илъэс зыбжанэ хъуауэ. Мыдэкӏэ дыкъыздэкӏуам хэкум зэредгъаджэмрэ, дауикӏ, мыдей зэредгъаджэмрэ зэтхуэдэкъым. Бзэр зыцӏыхуу дерсым къыщӏыхьэмрэ бзэр зымыцӏыхуу къыщӏыхьэмрэ я бгъэдыхьэкӏэхэр, дауикӏ, зэхуэдэкъым. Абы щхьэкӏэ куэду икӏи гугъущ, икӏи гъэщӏэгъуэнщ ахэм утелэжьыхьыну. Иджысту жысӏэн хуеймэ, ахэм теухуауэ жысӏэнщ, хьэмэрэ адрей Нтӏанэ, нтӏанэ абым деж дгъэзэжынщ, ауэ ди хьэщӏэхэр псори къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Нтӏанэ фи дежкӏэ къэдгъэзэжынщ. Нтӏэ, иджыпсту къэдгъэблэгъэнур. Хьэкӏэмыз Мир, Мирэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ. Тхьауегъэпсэу, Нарт, апэрэмкӏэ рэзэныгъэ пфэсэшӏы, сыкъебгъэблэгъагъ, укъысэжагъ тхьамафэм, тхьауегъэпсэу. Бзэм иӏоф ехьылӏагъэ зыхъукӏэрэ адыгэмэ анахь ӏофышхоу яӏэмэ ащыщшъы къызэрешъухьыжьагъэм пае лъэшэу зэкӏэми тигуапэ. Тэ тыкъэгущыӏэмэ нахь ӏушхэр джи къэгущыӏэнхэу къэжъугъотыных, а ӏофым зыгорэ кӏэух дэгъу горэ егъэджэным иӏофкӏэ е бзэ къэгъэтэджыжьыным иӏофкӏэ фэхъунэу мы зэхэпщагъэри хъунэу сэгугъэ. Тхьашъуегъэпсэу акӏэ. Кӏо сэ сищыӏэныгъэ гъогу къытегущыӏэн зыхъукӏэ тӏэкӏу кӏыхьэкӏае хъун ар, ау къэзгъэкӏэкӏмэ, сэ Совет Союзым сырицӏыф. Сыкъыхэхъухьагъ, сыщапӏугъ, сыщеджагъ. Арышъы, ащ къытхилъхьагъэ шэн горэхэри, зекӏуакӏэ гори, еджакӏэ гори ары тызезыхьэрэр сэ фэдэхэм. Цуамыкъомэ сащыщ, сяни сяти лэжьэкӏуагъэх. Кӏэмгуе чылэу Къэбыхьаблэ сыкъыщыхъугъ. Ау сянэжъ къызэриӏощтыгъэмкӏэ, Кавказ заор заухым ыуж къехыгъэхэу къушъхьэм тэ ыӏощтыгъ, къушъхьэ чапэм мэзым тыщыпсэущтыгъ ыӏощтыгъ. Арышъы, хэт ышӏэра тызщыщыгъэхэр, абдзахэха, шапсыгъэха? Джыдэдэм ахэр зэхэпфыжьышъунэу щытэп, ау къызехыхэм Фарзэ псыхъо дахэ горэ тиӏ, Фэрзэ ӏушъо Мышъэостый аӏуи ӏыстыгъагъэх апэ. Зы бгъумкӏэ, адрэ бгъумкӏэ ӏыстыгъагъэх. Етӏанэ тӏэкӏу зытешӏэм а бгъур гумэкӏыгъо зэхъум, мыдрэ бгъум къызэпырыкӏыжьхи псыхъом Цуамыкъохьабл аӏуишъэрэ чылэм фауси, сэ слъэкъуацӏэ, а чылэм тлъэкъуацӏэу щыӏэр зэкӏэ а зы чылэр ары зыдэсыр. Нэмыкӏ чыли дэсэп, нэмыкӏ хэгъэгуи исэп, сыд фэдизэу сымылъыхъуакӏи згъотыгъэп. Цуамыкъохьаблэр ӏозэрэ етӏанэ нахь чылэр зэӏыкӏи, нэпэмыкӏ лӏакъохэри къыдэӏысти, Къэбыхьаблэ хъужьыгъэ. Арышъы, Къэбыхьаблэ сыкъыщыхъугъэкӏэ макӏо. Етӏанэ сыд къыхэзгъэщымэ тшӏоигъор? Гурыт еджапӏэр къызэсэухым Ай сынэмысызэрэ къасӏомэ тшӏоигъу, цӏыфым къызхэкӏыгъэр ары зыпӏугъэхэр ары цӏыф зышӏхэрэр. Ахэмэ ащыщэу тӏэкӏу къасӏомэ тшӏоигъу. Тэ къытаӏощтыгъэ хьаджэ зэшищмэ шъо шъуакъытекӏыгъ аӏоти. Цуамыкъохэр лӏэкъуищэу гощыгъэх. Зы лӏакъор Къалилэкъохэр аӏо. Къалилэкъохэм сэ сащыщ. Ахэм хьаджэхэри къахэкӏыгъ. Индрыс хьаджэ ефэнд кӏыхьэр аӏощтыгъ, Аюб ефэндыр аӏощтыгъ. Етӏанэ революцием хэлэжьагъэхэри къахэкӏыгъ. Гущыӏэм пае Цуамыкъо Хьисэ газетыр къыдигъэкӏэу Совет хабзэм ицӏыфэу бзэгуахьи дащишъ ари кӏодыгъагъэ. Афэдэу етӏанэ зэошхор къызежьэм заом бэ хэкӏодагъэр. Кӏо сэ тэ тизэкъуап, зэрэхэгъэгоу хъулъфыгъэу дэсыр нахьыбэр хэкӏодагъэу щытыгъ. Тэ тиунагъокӏи сянэши сятэши къагъэзэжьыгъэп. Адрэ сянэш горэ шыудзэр зэрищэу зэуагъэ, заор аухыфэкӏэ уӏагъэхи телъэу къэкӏожьыгъагъ ыкӏи дэхэкӏае ыгъэшӏэжьыгъ. Ай ыӏощтыгъэ шыудзэр зызгъэуцукӏэрэ атакэ зыфаӏорэм тежьэнэу Къурӏаныбзэ къаӏо аӏоти зэкӏэ къэуцугъэх еӏо. Ежьыр Къурӏаным еджагъэу щытыгъ. Къурӏаныбзэ къызысӏокӏэрэ агу гупсэфыгъэу зэкӏэри сауж къихьащтых ыӏощтыгъэ. Афэдэу бэ къахэкӏыгъэр Етӏанэ нэпэмыкӏэу фашистхэр къызэкӏохэм зы доктор кӏалэ горэ тиӏагъ, Айтэч ыцӏэу Цуамыкъомэ ащыщэу, ар концлагерым дэфэгъагъ. Концлагерым дэфагъэу сымаджэхэм яӏазэщтыгъэ ар, ау зэхащи куп сымаджэ хъугъэхэр нахьышӏоу зыхъужькӏэрэ гъэбылъыгъэкӏэ чӏыунэкӏэ къычӏащхэти, къатӏупщыщтыгъэх, шъхьафитэ ашӏыщтыгъэх, ежьым ариӏощтыгъэ сымаджэ хъугъэр илӏыкӏыгъ узым ыӏоти. Афэдэу дэхэкӏае лэжьагъэхэу етӏанэ къызашӏэхэм, къаубытынхэу къызалъежьэм, Зэкӏэри а чӏыунэ гъогумкӏэ къычӏэкӏыжьыгъ. Сэ Цуамыкъомэ я Айтэчыр лӏышхуагъэ, плӏэӏухэри инти, а къызэрыхьан гъогоу атӏыгъэм имыфэу, имыкӏышъузэрэ къаубыти аукӏыгъ. Джа фэдэу лӏакъом щыщых узтемыукӏытыхьанэу игугъу къэпшӏымэ, ахэр ары тэ тыкъыздекӏыгъэр, ахэр ары тэ щысэтехыпӏэу тиӏагъэхэр. Кӏо, зэо ужым сыд ӏофэу щыӏагъэр шъуеджэн фае аӏощтыгъэ. Шъуеджэн фае, шъуеджэн фае, а зыр ары пытэу тагъэубытыгъагъэр. Дышъи лъыхъугъэхэп, мылъкуи лъыхъугъэхэп, унэ дахи ашӏыгъэп, ку дахэхэри ашӏыгъэп, теджэн фэягъэ. Сэ сятэ-сянэхэми нэбгыриплӏэу тырагъэджагъ. Зэкӏэри сшынахьыжъищ сиӏагъ. Сэ сапэ итыр ари профессорэу ӏэдэбиятымкӏэ, литературэмкӏэрэ щытыгъ. Лъэпкъ факультетыр къызэӏуахым деканэу ӏоф ышӏагъ. Кӏо, гухэкӏ нахь мышӏэми, а сшыхэр щыӏэжьхэп зэкӏэ. Сэри а факультетым кафедрэм иӏэшъхьэтетэу сэ сезгъэджэгъэ профессорэу Зайнаб сыкъигъэнэгъагъ, ӏо къысипэси згъэцэкӏэнэу. Дэхэкӏае тылажьэзэрэ Дузджэ къикӏышъырэ кӏэлэегъэджэ куп игъусэу ректорэу Фунда аӏоу бзылъфыгъэ гъэшӏэгъон горэ къытхахьи, бзылъфыгъэм и таущтэу къэсӏощта, теубытэгъэшхо ыгу илъэу, чэфэу, икъэкӏуакӏи, игущыӏакӏи сыумэхъыгъагъ къызэрэгущыӏагъэм. Шъукъэкӏоншъы моущтэу Дузджэ университетым шъуегъэджэн фае, къызэӏутхыгъэм шъущэгугъы аӏуи, зэзэгъхи ректорхэр тыкъежьи тыкъэкӏуагъ. Сэри кафедрэ къэзгъэӏылъи, анахь ныбжьыкӏэхэу, анахь дэгъоу лэжьэнхэу сызщыгугъэу нэбгыритӏу сигъусэу Долэ Рузанэрэ Шъхьэлэхъо Рузанэрэ къыздачэхи, тыкъэкӏуагъ, тэлажьэ ыкӏи сызэращыгугъэу лэжьакӏохэу ӏофыр дахэу агъэцакӏэу джы къызнэсыгъэм тэгугъэ зыгорэ тишӏуагъэ къакӏоу, зыгорэ нахьышӏум фэтщэнэу. Икъунын фае аба? Упсэу, нтӏэ, ди хьэщӏэр къэдгъэблэгъэнущ Мадинэ, Иуазхэ Мадинэ. Къеблагъэ, уи биографием тӏэкӏу къыджепӏэтэмэ. Фи благъэ куэд ухъу, Езауэхэщ, Еуазкъым си унэцӏэр. А, къэсӏуагъ, къэсӏуагъ. Джылахъстэней унэцӏэщ. Нтӏэ, нтӏэ, къэсӏуагъ. Сыщыуащ. Сэ си дыщ унэцӏэу щытыр сызыщыщыр Борыкъуейхэщ. Ди алыфбейр иджысту дызытет алыфбейр зытха Борыкъуей Тӏутӏэ си адэшхуэщ. Абы къызэригъэпэщауэ щыта, зэгуэр къызэригъэпэщауэ щыта кафедрэм иджыпсту сыщолажьэр. Адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и кафедрэм доценту сыщыӏэщ. Абы нэмыщӏ Адыгэ щэнхабзэ центрым и лэжьыгъэри здызохь. Сэ ди университетырщ къэзухар. Университетыр къызэрызух илъэс лъандрэ, илъэс щэщӏ лъандрэ мы зы лэжьыгъэ ӏэнатӏэр изохьэкӏ. Адыгэбзэм хуеджэ щӏалэгъуалэм садолажьэр. Абы нэмыщӏ ди университетым сыт хуэдэ ӏэщӏагъэм хуеджэри, анэдэлъхубзэм илъэсым и кӏуэцӏкӏэ семестритӏкӏэ еджэу апхуэдэ жыпхъэ щыӏэщи, ахэри адыгэбзэ идогъаджэ. Адыгэбзэ фӏыуэ зыщӏэ пызыщэхэри, адыгэбзэ зымыщӏэу пэщӏэдзэу къыщӏэзыдзахэри. Мыдэкӏэ егъэджэным и лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэ опыт уиӏэ жыпӏэм хьэлэмэту сызрихьэлӏащ, сызрихьэлӏауэ жысӏэну сыхуейщ. Мюнхен зы лэжьыгъэ ӏэнатӏэ щесхьэкӏащ, адыгэ диаспорэм срагъэблагъэри, Абы адыгэбзэ, адыгэ, Германием дэс адыгэхэр адыгэбзэ зы зэман мащӏэкӏэ щезгъэджащ. Аращ си лэжьыгъэр, наукэ лэжьыгъэр Мейкъуапэщ щыпхызгъэкӏар, хьэщӏагъэмрэ дэнкӏэ щыӏэ ди адыгэр, дэнкӏэ щыӏэ си лъэпкъэгъу. Гуапэ сызрихьэлӏэр, сэ сыкӏуауи, мыдэкӏэ дыдей къэкӏуауэ щеджэ щӏалэгъуалэ хъууэ щытми, зэрыхьэщӏэбэм, зэрыерыскъыфӏэм. Зэрыжумартым сигъэгуфӏэу, хьэлэлу, псэ хьэлэлкӏэ сыхуэлажьэ, си гугъэу сопсэу. Аращ. Упсэу, Тхьэр зэпхъуэхъу. Адэкӏи къэдгъэблэгъэну дыхуейщ Пытӏуащ Санаӏ. Кфар-Камэ егъэджакӏуэщ, Кфар-Камэ щопсэу. Къеблагъэ, уи биографием тӏэкӏу къэдбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Пчыхьэшӏо, тхьашъуегъэпсэу сыкъызэрешъугъэблэгъагъэр, шӏу сигуап. Мыщ фэдэ мазэ лъапӏэм иапэрэ мафэм тиныдэлъфыбзэ тыригущыӏэнэу тызэӏукӏагъ. Тхьэм иӏомэ, тигъогу дахэу къытфишӏын, мыр ублапӏэу къытфишӏын, тиадыгабзэ ипэ итыгъэшӏынэу. Сэ къызэрышъуӏуагъэм фэд Кфар-Камэ дэт еджапӏэхэмэ ящесэгъаджэ адыгабзэ. Ублэпӏэ еджапӏэм ятфэнэрэ классым къыщежьи, гурыт еджапӏэ ябгъонэрэ классым нэс адыгабзэ щесэгъаджэх. Сэ адыгабзэ зэрэзэсгъэшӏагъэр япэу тичылэ зы илъэсэ сыщеджагъэу сятэ Тхьэм джэнэтэ къырет Лӏыпӏый Ахьмэд Мыекъуапэ тищэгъагъ. Мыекъуапэ адыгабзэ щеджагъ илъэсиплӏэ. Илъэс пшӏыкӏуитӏу синыбжьыгъэ зысэублэм, илъэс пшӏыкӏуих сыныбжьэу сыкъэкӏожьыгъ Израиль. Шӏэныгъэу сиӏэ адыгабзэм егъэпхыгъэу ары къыздэсхыгъэ. Университетым щеджагъэп. Еджапӏэу сызчӏэсыгъэм сагъэшӏагъэр ары синасып къихьи тхылъбэми сыкъаджэнэу хъугъэ. Сишъыпкъэу, сикӏасэу синыдэлъфыбзэ тисабыймэ яӏэкӏэмызынэу ясэгъашӏэ. Тэ тичылэкӏэ, тичыли Рыхьаныеми сабыйхэр адыгабзэр рэгущыӏэх, тхэнхэу, еджэнхэу ятэгъэшӏэжьы ятфэнэрэ илъэсым щегъэжьагъэу. Тэмам, упсэу, Тхьэр зэпхъуэхъу. Адэкӏи Хьэмид, Нэзэр Хьэмид, ари дохутырщ. Къэдгъэблэгъэнущ уи биографием тӏэкӏу къыджепӏатэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, хэт ущыщ, дэнэ ущыщ, а псори ди гуапэ хъунт. Мыбы ӏэнэ хъурейм къеблэгъа егъэджакӏуэ дыщэхэри, мыбы мы теплъэм къыкӏэлъыплъ ныбжьэгъу лъапӏэхэм псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Сэ хэкум ди адэжь-анэжьыр кърахуа иужьым илъэс щэ дэкӏауэ сэ си къыщалъхуа махуэу тхылъым итыр накъыгъэм и тӏощӏрэ зыра. Ещанэрей, еплӏанэрей лӏэщӏыгъу щӏэблэуэ хэхэсым сыкъыщыхъуа, адыгэ къуажэ сыкъыдэхъухьа, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏым, Къайсэр Узунейлэ Мударей къуажэ сыкъыщыхъуащ. Еджапӏэм сыщыкӏуам зы цӏыкӏу тыркубзэ сщӏытэкъым. Адыгэ унагъуэ, адыгэ къуажэ, адыгэбзэ ӏурылъу къэхъуа нэхъ насыпыфӏэ, иужь дыдэм нэса насыпыфӏэ щӏэблэм сащыщу жысӏэфынщ. Еджапӏэр кӏуэта иужьым сэ япэщӏыкӏэ электрикэ ӏэщӏагъэ сиӏэуэ къэралыгъуэм сыхуэлэжьа илъэс щэщӏкӏэ. Абы илъэс щэщӏ сыщыхуэлажьэм иужьрей илъэсипщӏыр социологие бакалавриэ седжа, магистратурэ седжа. Абы иужьым адыгэбзэм зестри зыгъэпсэхуну сыхэкӏа иужьым, гупщӏэгъэгуфӏэу сыхэкӏа иужьым Налшык сынакӏуэри зы илъэс абы сыщеджащ. Абы иужьым згъэзэжри Тхьэразэ зыхуэхъун Хьэкӏэмыз Замирэ си егъэджакӏуэщ. Дузджэ университетым кӏах диалектымкӏэ магистратурэ есхьэкӏащ. Абы къыпэкӏуэуи, а зэманым къикӏуэуи Эрджиес университетым адыгэбзэмрэ и литературэмрэ теухуауэ, ауэ урысыбзэ къудамэм и жьауэм щӏэту доктора есхьэкӏащ. Илъэситӏ къызэднэкӏам сымыщӏэххэу пэӏудзауэ адыгэбзэ егъэджэным сыхэхуэри, псы къиуам ирихьэхым хуэдэу цӏыху щищым и гъунэгъу къекӏуалӏэу Къайсэр Адыгэ Кавказ Хасэм си пщэ къыдилъхьа зы лэжьыгъэу, зы ӏуэхугъэу апхуэдэу ар есхьэкӏауэ илъэситӏ лъандэрэ адыгэбзэ изогъаджэр. Упсэу, Тхьэр зэхуэхъу. Нтӏэ, ди хьэщӏэм, ди нэтыным еплъхэм жадэну дыхуейт мы нэтыныр сыхьэтитӏкӏэ едгъэкӏуэкӏыну дыщыгугъэс. Темэ дызэуэршэрынур методологием, методологие щӏэхэм, адыгэбзэм и методологие щӏэхэм теухуауэ дыуэршэрыну дыхуейщ. Ди хьэщӏэхэм я гупсысэр, я ӏуэхугъуэр, я лэжьыгъэр сыт хуэдэ къэдгъэсэбэпыфыну хъуну пӏэрэ апхуэдэу упщӏэ етыну дыхуейт. Ауэ иджыпсту заул дей къэдгъэзэжыну дыхуейт. Нтӏэ, къыджепӏэтэмэ, уэ иджыпсту РДС университетым адыгэ къудамэм ибогъаджэ. Абым теухуауэ къыджепӏэтэмэ, фи студентхэм щӏэтӏысхьам щыгъуэ адыгэбзэ яцӏыхуу щыту щытаха, хьэмэрэ фи университетым щеджэу, щӏэтӏысхьу евгъэджауэ щыт? Мис Хьэмид зэрыжиӏауэ, тӏэ, адыгэбзэ, адыгэ литературэм теухуауэ тезри сытри щӏищӏар, урыс бульумым епхауэ щӏыщытар апщыгъуэм иджыри къызэӏуахауэ щытатэкъым ди бульумри. Абы иужькӏэ минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэ лъандэрэ щыӏэщ ди кафедрэ. Абы дэ минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэм и щӏышылэ мазэм, январь жыхуэтӏэм дыкъакӏуэри, абдежым урыс кафедрэми урысыбзи тӏэкӏуи едгъаджэу дыщыӏа, итӏанэ муфридатхэр зэхэтлъхьэу, зэредгъэджыну ӏуэхугъуэхэм зыхуэдгъэхьэзыру дыщыӏат. Дауикӏ, мыпхуэдэм япэрей курсыр къыщытщтам щыгъуэм дегупсыст, мы адыгэбзэр яцӏыхуу къэкӏуэну пӏэрэ, ямыцӏыхуу къэкӏуэну пӏэрэ жытӏэури, Алыхьым и шыкуркӏэ къыщӏыхьа тӏощӏрэ пщӏым щыщу зы плӏытху гуэрэщ къыхэкӏар адыгэбзэр ямыщӏэу. Икӏи къыщӏыхьахэм я ныбжькӏэ уеплъмэ, щӏалэ дыдэхэри яхэта, ауэ нэхъыжьыӏуэхэм ныбжьыфӏи яӏэхэу къыщӏыхьахэти, мис ахэм фӏыуэ яцӏыхут. Абыхэми уеблэмэ жаӏэт, мес Хьэмид зэрыжиӏауэ, къуажэ къыщыхъуахэу, тыркубзэр дымыцӏыхуу окулым и еджапӏэм дыкӏуащ жаӏэу апхуэдэхэри яхэта. Мис абы бзэр зыхъумари, мыдежым бзэр зыхъумари мис апхуэдэхэрауэ жызоӏэ. Сыту жыпӏэмэ, ахэм итӏанэ япэрей курсым къыщӏыхьахэм, япэрей сыныфым къыщӏыхьахэм нэхъ ядэтыншащ жыпӏэ хъуну, сыту жыпӏэмэ бзэр ящӏэти, арщхьэкӏэ бзэр ящӏэ щхьэ, ирипсалъэ щхьэ иритхэфу щыттэкъым, кирилл алфавитыр яцӏыхутэкъым. Ахэр къедгъэцӏыхуну, дауикӏ, дэ нэбгиплӏ цӏыхуитӏ егъэджакӏуиплӏ дыхъути, дохъури, абы хэт сыт хуэдэу иригъэджэнуми зэхэдгуэша иужькӏэ, нтӏэ, Иринэ Хъуэжэрэ Маринэ Хъуэжэ ахэм алфавит егъэцӏыхуныр, тхэкӏэ ягъэщӏэныр, мис ахэр нэхъ къалъысащ. Сэ ахэми ирагъэцӏыхуахэм, сэри ахэм сателэжьыхьурэ, итӏанэ муфридатыр щызэхэтхэм щыгъуэм хэдгъэхьэну дызыпылъа бзэм нэхъыбэу практикэр хэдгъэхьащ, практикэ ӏуэхур. Сыту жыпӏэмэ, армырауэ хъунукъым. Итӏанэ хэкум дей дауикӏ щедгъаджэкӏэ абы бзэр яцӏыхухэ, алфавитхэр яцӏыхухэ, иротхэфхэри, абы дызэредгъаджэ методикэмрэ мыбырэ хъунукъым. Мыбдежым япэ дыдэ зэребгъэджэн хуейр хамэбзэр зэрадж методикэм тету. Сыту жыпӏэмэ, бзэр щимыцӏыхукӏэ япэщӏыкӏэ бзэр къебгъэцӏыхун хуей, итӏанэ теорие, адэкӏэ псалъэм папщӏэ дауэ иджысту а еплӏанэ курсым нэсахэм дауикӏ иджы синтаксисри ядж иджысту абы. Бзэр ямыцӏыхумэ, ирипсэлъэфмэ, мытхэфмэ синтаксис дауэ зэребгъэщӏэнур? Мис абы щхьэкӏэ абы дынэсыхукӏэ абы Тӏэкӏуи къытригъэзэжрэ жыпӏэу ди мысхэр диӏэщ, дерсхэр диӏэщ. Псалъэм папщӏэ, созу анлэтын жыхуиӏэр япэрей сыныфым къыщыщӏэдзауэ и кӏэ нэгъунэ щыӏэщ. Мыткӏэ аргуэру дил белгисим абы мис а грамматикэ жыхуэтӏэр абыи къытедгъазэми нытедгъазэми я пащхьэм сыт щыгъуи зэрытхузэфӏэкӏкӏэ. Итӏанэ сэ зэрысщӏэра псалъэм папщӏэ зы ӏуэху зы темэ гуэр езгъэцӏыхуну сыщыхуейм дей а езгъэцӏыхунум и тыркубзэри къэзмыгъуэту хъукъым. Адыгэбзэр сотх, и тыркубзэр сотх. Абы упщӏэхэри апхуэдэ къабзэу адыгэбзэрэ тыркубзэрэ сощӏри, абыкӏэ сыту жыпӏэмэ зымыцӏыхухи къокӏуэ. Нетӏэ жытӏа япэрей сыныфым апхуэдэу зы-тӏущ хэсами, илъэс къэскӏэ къыщӏыхьэхэм бзэр зыцӏыхур нэхъ мащӏэ хъууэ къэкӏуащ. Мис иджысту япэрей курсым хэсхэм ящыщу зыщыплӏ гуэрщ зыцӏыхур бзэр. Адрейхэм итӏанэ ӏейуэ къызэӏигъэхьащ мы ди пандемием къиша мис мы дистанционнэ узактану зэредгъаджэми, дэ дызэресар дауи, сыт-тӏэ хэту бзэр къедгъэцӏыхун папщӏэкӏэ егъэджакӏуэмрэ еджакӏуэмрэ зэгъусэу зэпсалъэу къигъэцӏыхумрэ мыдреймрэ зэхуэдэкъым. Пэжщ, апхуэдэ технологиехэри къэдгъэсэбэпынукъым. Егъэджэн ӏуэхур къызэпымыупу, зэӏымыхьэпу, а егъэджэн ӏуэхур къызэрелын ӏэмалу щыӏащ. Жыжьэу ӏудзауэ егъэджэн жыхуэтӏэр, нэрымылъагъуу егъэджэн жыхуэтӏэр. Абыи бгъэдыхьэкӏэ гуэрхэри къыдигъэцӏыхуащ. Сытми ӏэмалхэр щхьэж езым мис иджы илъэсиплӏыр къэдухащи, а илъэсиплӏым къэтлъэгъуахэр, къэдгъэсэбэпа ӏэмалхэр псори зы систем тщӏыжу зэредгъаджэ курсхэмкӏэ, дерсхэмкӏэ зэреджэн тхылъхэр я пащхьэ итлъхьэн ди гугъэщ. Ахэр къызэщӏэкъуэжауэрэ. Абыхэм итӏанэ мы иджысту езы студентхэми къагъэсэбэпыну яӏэщ седжэнщ, къэсцӏыхунщ жызыӏэм ӏэмал къигъэсэбэпыну иджысту куэдщ, мис медиа ӏэмалхэр, электроннэ ӏэмал жыхуэтӏэхэр щыӏэщи, мис ахэм пылъхэм фӏыуэ къащӏэ. Сэ япэ ди еджакӏуэхэм ехьэлӏауэ жысӏэнур аращи, ӏэпэдэгъэлэлу, ауэ сытми ӏэхъугъуэ тегъэкӏ жыхуэтӏэм хуэдэу еджэ яхэткъым. Яцӏыхуну хуейуэ, фӏыуэ бзэ псалъэ тхэ къудей къинэмыщӏауэ, фӏыуэ къацӏыхуну, кууэ къацӏыхуну апхуэдэу хуейуэ йоджэхэр. Мис иджы ди жагъуэ зэрыхъущи, магистрэ диӏэкъым, магистратурэ жыхуэтӏэр ди бөлümым иджыри къызэӏуахакъым. Тхьэм жиӏэмэ, мы илъэс къакӏуэм техуэу къызэӏуахыну жаӏэ. Ар къызэӏуахми, а иджыпсту абы щӏэтӏысхьу, адэкӏэ зи щӏэныгъэ зыгъэкӏуэтыфын егъэджакӏуэфӏ хъун диӏэхэр иджыпсту, ещанэ сыныфми, еплӏанэ сыныфми хэсхыу. Абы къинэмыщӏауэ иджыпсту хасэм дей, Къайсэр хасэм дей цӏыхухэр зэхуишэсауэ ди зы студент, ди оранжы хъыджэбз цӏыкӏум, абыи щрегъаджэ хасэм дей цӏыкӏухэр, адыгэбзэм щрегъаджэхэр. Абы къинэмыщӏауэ ди сэ хэкум дей Къэрэшей-Черкес университет сыздэлэжьам, абы абазэбзэкӏи, адыгэбзэкӏи, нэгъуеибзэ, къэрэшеибзэкӏи, бзиплӏымкӏи журнал къыдыдогъэкӏхэр. Абы адыгэбзэм и журналыр сэращ къыдэзгъэкӏри, мы ди дей щеджэ еджакӏуэхэм ящыщхэр, ахэм ятхахэр, я усэхэр, я хъыбархэр, ахэр иту зы номер къыдэзгъэкӏащ. Мис мы етӏуанэрей къыдэкӏыгъуэ жыхуэтӏэм итщ. Абы пэмыщӏми иджыпсту ещанэ къыдэкӏыгъуэ кӏуэнум аргуэру ди зы еджакӏуэ Бекъалды Хьикмэт, мес Хьэмид ицӏыхунщ, абы и усэ зыбжанэ апхуэдэу итщ. Апхуэдэурэ дэ Кафедрэ адыгэбзэм и къудамэр къызэрызэӏуахам икъукӏэ сэбэпышхуэ къихьащ, сыту жыпӏэмэ, псэлъэну бзэри зыцӏыхуу, ауэ и бзэр ныкъуэ къыщыхъуу, темыгушхуэу щыта куэд къэпсэлъащ адыгэбзэкӏэ ди кафедрэм и хьэтыркӏэ. Абдежым дызэхуэзэхэми, мыбдеж хасэхэм дызэхуэзэми, нэгъуэщӏми езыхэм жаӏэ, нэхъ дытегушхуа хъуащ икӏи Алыхьым и шыкуркӏэ еджэгъуэ илъэс къэс хэмыщӏу къокӏуэ, еджакӏуэхэр къокӏуэ икӏи дащогугъ адэкӏи. Ауэ итӏани ӏэмал гуэрхэр зехьэн хуейщ. Зы пщыхьэщхьэм Къайсэр Хасэм дыщыӏам сытми абы тепсэлъыхьащ, итӏанэ махуэ университетым накӏуэри ди хьэщӏащ Тырку къэралыгъуэм и парламентым и депутат бзылъхугъэ, адыгэ бзылъхугъэ. Абдейми дытепсэлъыхьауэ щытащ мыбы ди къудамэм нэхъ зэрызиужьыным, дызэрыпылъын хуейм, зехьэн ӏэмалхэм, сытхэм теухуауэ. Аращи, методикэ жыпӏэмэ, егъэджакӏуэм щхьэж езым и ӏэмал иӏэжхэщ. Зэрыхузэфӏэкӏкӏэ. Методикэ, методикэм деж къэдгъэзэжынщ, Зэуал, хуит къысщӏ. Нэгъуэщӏ упщӏэу къэдгъэзэжын абы темэм. Иджы сыноупщӏынут, псоми сыноупщӏыну сыхуейт, ауэ Мирэ уэ уи деж къыщӏэддзэнт къэкӏыпӏэтэмэ. Мо уэ Адыгей Республикэм ущыпсэуащ, кӏэщӏу дыбгъэӏущтэмэ, адыгэ культурэм и щэнхабзэм и тхыдэр, и таурыхъыр, абым и хэхъуэныгъэм елъытауэ совет зэманым иджы зэманым нэгъэсауэ зэрыщхьэщыкӏрэ зэрыщхьэщыкӏыр, зэрыщхьэщыкӏыныгъэр сыт хуэдэ щыт? Къэджыпӏэтыху. Ары сэ сиупчӏэр. Адыгэбзэ зэгъэшӏэныгъэр зэгъэшӏэныр совет хабзэм щегъэжьауэ джырэ лъэхъаным нэс зэхъокӏыныгъэу фэхъугъэхэр, арба? Сыдрэ лъэныкъокӏи культури, бзи, хабзи зэкӏэ зэпхыгъэ ыкӏи зэпхыжьыгъэхэр зэкӏэ бзэр ары, арба? Зэбгъэпшэн хъумэ, совет лъэхъаным зэрыщытыгъэмрэ джыррэ инэу зэпэчыжьэ хъугъэх. Сыд фэдэ хъугъа пӏомэ, совет лъэхъаным бзэр зышӏэрэр, етӏанэ рыгущыӏэрэр, проблемэ щымыӏэу зэкӏэми дэгъоу ашӏэу, дэгъоу рыгущыӏэхэу ыкӏи сыхьатхэр бэу фэтӏупщыгъэу адыгэ бзэм, адыгэ литературэм бэу фэтӏупщыгъэу рагъэджагъ, теджагъ ыкӏи. Гущыӏэм пае сэ илъэсиплӏым егъэжьэпӏэ классхэр зыфаӏорэ илъэсиплӏыр зэкӏэ адыгабзэ зытетыгъэхэр. Хьисап тӏоти, хьисапыр адыгабзэкӏэ зэдгъашӏэщтыгъ. Урысыбзэр зы урокэу къыхафэщтыгъэ. Афэдэу илъэсиплӏэ теджагъ. Етӏанэ гурыт еджапӏэм тызагъакӏом, урысыбзэр нахьыбэу къыхафэ хъугъэп, нахь тегъэпсыхьагъэу аттестатэу къытатыщтым итхэр урысыбзэкӏэ тшӏэнэу фэягъэ. Арэу ащтэу щытми, адыгабзэм фэгъэхьыгъэ сыхьатхэр багъэх. Бзэри нахь дэгъоу тыдэкӏи чылэми, округми, школми щеджэщтыгъэх. О сыд хъурэр, сыд хъурэр джы къызнэсыгъэми ассимиляция зыфатӏорэр, етӏанэ урбанизация зыфаӏо, чылэм дэкӏхэшъырэ къалэм макӏох, къалэм кӏохэрэм адыгабзэ ащыгъупшэжьы. Арышъы, бзэм иӏофы нахь къеӏыхы, нахь макӏэу, нахь къыщыкӏэу бзэшӏэныгъэр хъузэ макӏоу сэ сеплъы. Шъо тшӏэрэп къэшъуӏощтыр арэу. Адрэмкӏэ етӏани къыкӏэлъэкӏо, сэ ӏэдэбиятыр ар сызфэгъэзагъэр. Ӏэдэбиятыр къытфэзыӏуатэщтыгъэр кӏэлэегъэджэ гъэшӏэгъон тиӏагъ. Ылъакъохэр узэу щымытышъоу лъащэу кӏощтыгъэ арэу ӏэдэбиятыр къыӏуатэ зыхъукӏэ мыӏыстэу тапашъхьэ итэу, тапашъхьэ итэу. Окӏофэкӏэрэ а сыхьатыр окӏофэкӏэрэ адыгабзэкӏэ къытфиӏуатэзэрэ джа фэдэу ыгу етыгъэу тыригъэджагъ тщымыгъупшэжьынэу. Арышъы кӏэлэегъаджэхэри нахь дэгъугъэн фае сэӏо, етӏанэ сыхьатэу тиӏагъэри нахьыб, бзэм иӏофи нахь тэрэзэу щытыгъ. А упчӏэм иджэуапэу джары сэ къэслъытэрэр. Ащ къыкӏэлъыкӏуагъ адыгэ литературэр гущыӏэм пае республикищми пштэмэ. Къэбэртэе литератур тӏощтыгъэ, черкес литератур, щэрджэс литератур и адыгэ литератур. Зэтекӏха хьауми зэфэдэха упчӏэ къэжъугъэуцугъагъ. Сэ сызэреплъырэмкӏэрэ ахэр зэкӏэ зэтефэх. Сыда пӏомэ зы лъэхъаным тызэдежьагъэх, тхакӏэ тиӏэ зэхъум, илъэс тӏокӏрэ тӏокӏрэ щырэ илъэсхэм зэфэдэу республикэм тхакӏэхэр тиӏэ хъугъэ ыкӏи а зы темэр ары зэкӏэми тиӏагъэр, социализмэ гъэпсыныр, колхоз зэхэщэныр, бзылъфыгъэр егъэджэныр, а зы темэхэр ары. Етӏани адыгэхэм зэкӏэ зы культурный кодэу тиӏэр. Зэкӏэми тиадыгагъ, тишэн, тихабзэхэр зэтефэх. Арышъы, тилитературэхэри зэфэдэу къызэдежьагъэх ыкӏи зэфэдэу къызэдэкӏуагъэх. Кӏо нахь къахэщэу тиӏагъэхэр зэкӏэми шъошӏэ, тэ тадэкӏэ къэбгъазэмэ Адыгэ хэкумкӏэ Кӏэрэщэ Тембот, Къэбэртэе Кӏэщыкъо Алим, Охътэ Абдулахь, джа фэдэхэу ацӏэхэри тшӏэу теджэу ыкӏи зэфэдэу къин хэмылъэу а зы щыӏакӏэм кӏо зыгорэ зэфэмыдэ горэ чӏыпӏэу зэрысхэм е псыхъом ыцӏэхэр тшӏэра е чылэхэм ацӏэхэр тшӏэра, афэдэхэу зэтекӏ нахь, къызтегущыӏэрэр зэкӏэ, къэӏуакӏэу тиӏэр зэкӏэ, литературэ бзитӏукӏэ тхыгъагъэ, ары зэрэзэфэмыдагъэр. Ар советскэ зэманра, хьэмэрэ иджыпсту? Ары, ары. Джырэ пстэум, джырэ пстэуми джа фэдэу макӏо. Нтӏэ. Сызэреплъырэмкӏэ. Упсэу. Нтӏэ, мы упщӏэ дыдэр Мадинэ къыджепӏэтэмэ абым теухуауэ. Дауэ улъытэрэ абым сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ абым теухуауэ? Егъэджэным теухуауэ дыдей а ӏуэхур зэрыщыувам теухуауэ араӏэ, Нарт? Хьэуэ, мо Къэбэрдей Республикэм щыпсэу кӏэщӏу къыджепӏэтэмэ, адыгэ культурэм я щэнхабзэм и тхыгъэр, и таурыхъыр абым и хэхъуэныгъэ елъытауэ совет зэманым, иджы зэманым нэгъэсауэ зэщхьэщыкӏыу щыту пӏэрэ? Зэщхьэщыкӏрэ хьэмэрэ зэхуэдэу екӏуэкӏрэ иджы? Япэрауэ тӏэкӏу ди лэжьыгъэмкӏэ абы нэхъ тегъэщӏауэ къыщӏэздзэнщи, адыгэбзэ егъэджэныр, адыгэбзэм хуеджэныр дэ ди республикэм мы си япэ къэпсэлъа Тыркум щылажьэхэм елъытауэ ди ӏуэхур нэхъыфӏу щызэтеувауэ жыӏэпхъэщ. Сыту жыпӏэмэ, школым нэмыс щӏыкӏэ, я ныбжьыр илъэсиблым нэмыс щӏыкӏэ сабий садхэм дей щегъэжьауэ, илъэсищ, илъэсиплӏ хъу сабийм дей щегъэжьауэ, а тхьэмахуэм зэ-тӏэу адыгэбзэкӏэ я псалъэ егъэджакӏуэ яхыхьэу щытщ. Мыдэкӏэ школми сыхьэт бжыгъэр иджысту тӏэкӏу нэхъ ягъэмэщӏащ жаӏэу апхуэдэ гузавэ диӏэу щытми, анэдэлъхубзэкӏэ зэпсэлъэну, анэдэлъхубзэ яджыну, адыгэ литературэр яджыну апхуэдэ ӏэмал хъарзынэ щыӏэщ. Уеблэмэ, иджы мис мы гъэм жьы хъуауэ къалъыта совет идеологиер хуабжьу зыхэпщауэ гъэхьэзырауэ щыта ди зэреджэ тхылъыжьхэр нобэ къигъэув методикэхэм тегъэщӏауэ, абыкӏэ зэхэлъхьауэрэ ягъэхьэзырауэ тхылъыщӏэхэмкӏэ еджэн щӏадзауэ щытщ школхэм. Ар ӏэщӏагъэу адыгэбзэ къыхэзыхракъым, атӏэ дэтхэнэ школым кӏуэ сабийри сыт хуэдэ классми. Ебгъуанэ, епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм я ӏуэхур тхылъым теухуауэ Иджыри и кӏэм нэгъэсауэ щыткъым, ауэ ари иджыблагъэ зэфӏагъэкӏыну щытщ, мыдрейхэр тхылъыщӏэкӏэ щӏадзауэ еджэу, ягу ирихьу йокӏуэкӏыр. Тфӏэфӏт, дауи, адыгэбзэм и дерсхэм и мызакъуэу, мыдрей сыт хуэдэ дерсри, ар адыгэбзэкӏэ, анэдэлъхубзэкӏэ яджтэм сабийм. Ауэ ар дэ ди закъуэ дэлъытауэ щыткъым, абы ехьэлӏауэ сыт щыгъуи конференцти, нэгъуэщӏ псалъэмакъхэри правительствэм дей щекӏуэкӏыу щытщ. Зыгуэрхэм экспериментальнэу апхуэдэ зыгуэрхэми зэрырагъаджэми хызощӏыкӏыр. Итӏанэ а школ дыдэхэми пэщӏэдзэ классхэм, моуэ щӏэблэм и гупсысэр тӏэкӏу нэхъ зэтеувэхукӏэ, нэхъ ӏэзагъ зыхэлъ егъэджакӏуэхэм ӏэмал зэриӏэкӏэ адыгэбзэри урысыбзэри зэдэлажьэу тӏумкӏи я дерсхэр иратыну яужь итщ. ӏэмал имыӏэу анэдэлъхубзэр псом хуэмыдэу къуажэ сабийм и деж къыщагъэсэбэп. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, я псэлъэныр, я анэдэлъхубзэр кӏэричыныр къытхуэгъэувыӏэ ӏуэхугъуэу щыткъым. Унагъуэращ къуаншэ жыпӏэнущи, унагъуэм и закъуэ бгъэкъуаншэкӏэ абыкӏэ зэфӏэкӏкъым. Еджапӏэращ жыпӏэми, мы дунейпсо глобализацэм здихьуэ къыщӏэкӏынущ афӏэкӏ зыгуэрым и дей и закъуэ къуаншагъэр пхьыкӏэ ӏуэхум зыри хэщӏынукъым икӏи хэхъуэнукъым, ауэ псори зэгъусэу дыздэлажьэмэ, нэхъ зэрыдмыгъэӏеиным, зэредгъэфӏэкӏуэным иужь дитыну аращ. Мыдэкӏэ къэрал еджапӏэ нэхъыщхьэхэм, курытым и щхьэ тетхэм, нэхъыщхьэхэм къэса иужькӏэ жысӏэну сыхуейщ дыдей ныбжьыщӏэу бакалавриатым пщыкӏутӏ, мыдрейуэ пщыкӏубл бакалавриатым, магистратурэм пщыкӏутӏ къэтщтэну къэрал унафэкӏэ апхуэдиз диӏэщ, ар пщӏэ щӏамыту, бюджет жыхуэтӏэ теплъэм хуэдэу. Мыдрейуэ пщӏэ щӏатуэ къэкӏуэххэу щытмэ, хьэуэ жраӏэнукъым. Хамэ къэрал къикӏауэ магистратурэ адыгэбзэ зджынут, адыгэбзэр ӏэщӏагъэ сщӏынут жызыӏэхэм хуэди диӏэщ студент. Бакалавриатым, бакалавриатми апхуэдэу нэгъабэ Финляндием щыщу зэрыфщӏэщи, зы студенти щӏэдгъэкӏауэ диӏэщ. ӏэщӏагъэ зэмылӏэужьыгъуэм хуеджэнухэу къэкӏуауэ ди лъэпкъэгъухэр ар ди нагрузкэм хэмытуэ. Дэ ди центрым и лэжьакӏуэхэм тхьэмахуэм тӏо дахуэзэурэ, ахэр адыгэбзэкӏэ тхэкӏэ еджэкӏэ идогъасэ. Тхэкӏэ еджэкӏэ сощӏэ, моуэ си псэлъэкӏэм зезгъэужьарэт. Нэгъуэщӏ ӏуэхущӏапӏэхэм дыӏухьа иужькӏэ анэдэлъхубзэкӏэ хуиту дыпсэлъарэт, жызыӏэхэми щхьэхуэу дадолажьэ. Абыхэми ӏэмал яӏэщ уэршэрым зыкърагъэхьэлӏэну, уэршэр дыдей къыщрагъэкӏуэкӏыну, щхьэпэ яхуэхъун. Университетым и направление бакалавриатым хуеджэ псори Дохутырхэм къищынэмыщӏауэ, зы илъэскӏэ адыгэбзэм, анэдэлъхубзэхэм хуоджэ. Адыгэбзэм и закъуэкъым, ар балъкъэрыбзуи, мыдрей хамэ республикэм къикӏахэр урысыбзэ хуеджэу апхуэдэу щытщ. Иджы бзэр ӏэщӏагъэ зыщӏахэмрэ мыпхуэдэу анэдэлъхубзэ хуеджэхэмрэ дауикӏ зэреджэ программэр зэщхькъым. Бзэр ӏэщӏагъэ зыщӏахэм бзэм и тхыдэми, бзэм и грамматикэ, орфографие, синтаксис, къинэмыщӏ сыт хуэдэ ӏыхьэми, литературэм и сыт хуэдэ пычыгъуэми, ди лъэпкъэгъу литературэми еджэну ди программэхэр хуейр еплъыну интернет ди университетым и сайтым илъ хуэдэу щытщи, яӏэщ, ар ӏэщӏагъэ зыщӏахэращ. Мыдрей анэдэлъхубзэу зыджхэм нэхъ дызытелэжьыхьу щытыр жьэрыӏуэтэбзэращ. Жьэрыӏуэтэбзэкӏэ хуиту зэрыпсэлъэным, ар зэрымыгъэкӏуэдыным дыпылъу аращ. Мыдэкӏэ Республикэм сыт хуэдэ ӏуэху, республикэм и мызакъуэуи, тщӏэуэ хъыбар адыгэ ӏуэхуу сыт дэнэ сыт къыщекӏуэкӏыу щытми, дэ ди студентхэр, ди щӏалэгъуалэр зэрыхэдгъэхьэным иужь дитщ. Дэри езым щэнхабзэ центрым ахуэдэ ӏуэхугъуэ къетхьэжьэну иужь дитщ. Илъэс къэсыху зы план гуэр, дызэрылэжьэн, дызэрыгъуэзэн гуэр доубзыхури, абы зы щӏыпӏэ дей утемыкӏыу, абы зыгуэри къыхэмыхъуу апхуэди къанэкъым, ауэ илъэс къэсыхукӏэ абы ар зэрыдгъэзэщӏэным иужь дитщ. Радиом дыдолажьэ, телевидением дыдолажьэ. Дэ ди къудамэр къэзухахэращ иджыпсту анэдэлъхубзэр зыгъэӏуу утыкум иту гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэри къезыгъэкӏуэкӏри, радио лэжьакӏуэхэри, телевидение лэжьакӏуэу щытхэри. Мыдэкӏэ ди егъэджакӏуэ дыдей щӏэкӏыу школ кӏуахэм, ди егъэджакӏуэ дыдей щӏэкӏыу, дыдейкӏыу нэгъуэщӏ республикэ, хамэ къэрал кӏуахэм, абыхэми дазэрыдэӏэпыкъун, дазэрыхуэщхьэпэн иужь дитщ, методикэ диӏэ хъуми, зыгуэр зэхэгъэувауэ программэщӏэ къэунэхуми, зы ӏэмалыщӏэ гуэр дэ къэдгъэунэхуу щытми, Зэуал уи лэжьэгъухэм пцӏы сагъэупсынкъым, абыхэм гъунэгъуу дазэрыдэлэжьэным иужь дитщ ди хъыджэбзхэу Къумыкъу Маринэ, Пащты Мадинэ, Инчы Ирэ сымэ. Ахэм дызэрыщӏу, лэжьыгъэр дэнэ нэсами, дыдейр дэнэ нэсами, ахэм е дэнэ нэсами, интернетым апхуэдэ ӏэмал къыдетри, дызэрыщӏу апхуэдэу дыздолажьэр. Мы ӏуэхугъуэ дуней псор зыхэт узыжьым лэжьыгъэр гугъу ищӏащ жытӏэу щытми, мыбыи зыгуэрым дыхуигъэсащ шэч хэмылъу. Пэӏудзауэ дызэрызэӏущӏэным, пэӏудзауэ дызэрылэжьэным, абы ӏэмалыщӏэ гуэрхэр къыхуэдгупсысыным, къэдгъэсэбэпыным, абыи зы ӏэзагъ гуэр къытхилъхьауэ щытщ щхьэхуимытуи. Мис мыбы дэ нэхъ гъунэгъу дызыхуищӏыну сыщогугъ куэдкӏэ. Адэкӏэ ди методикэ сыт и лъэныкъуэкӏэ фызыщӏэупщӏэн щыӏэу щытым, сэ жэуап фэстыфынущ. Ар щхьэхуэу, щхьэхуэу абым деж къэдгъэзэжынщ методикэ щӏэхэм Нтӏэ. иджыпсту екӏуэкӏуэр. Ди мыпхуэдэ зыгуэрщ, нтӏэ. Къэсуау, уи макъыр зэпыудри Аращ, Нарт. къысхэсхакъым. Ди лэжьыгъэм теухуауэ кӏэщӏу сыпсалъэу щытмэ, къызыщӏэзубыдауэ лъэныкъуэхэр согугъэр, ауэ методикэм ехьэлӏауэ фи упщӏэхэм жэуап естынщ иужькӏэ, зэрыжыпӏам тету, нтӏэ. Упсэу, упсэу. Нтӏэ, адэкӏи мы упщӏэ дыдэр ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэм деплъмэ, мо хэхэс адыгэхэм сыт хуэдэ yani сыт хуэдэ ӏуэхугъэ ирилъхьар ар совет зэманым, иджыпсту зэманым елъытауэ сыт хуэдэ хэщӏыхьыныгъэ ирилъхьар? Хьэмид, уэ нэхъ къыбжепӏэн хъун согугъэ мы упщӏэр, итӏанэ Сэнаи еупщӏынт. Упсэу. Ныджы хэхэсу дэ сыт хуэдизкӏэ илъэс щитӏым и гъунэгъу хъуауэ дыпсэуми, ди гури ди псэри ди тхьэкӏумэри ди нэри хэкумкӏэ щыӏэщ. Совет зэманым нэхъыбэу социализмэм и лэжьакӏуэ, и хъуэпсакӏуэ цӏыху ягъэсэным теухуауэ тхылъ куэд къахьа Тыркум. Тыркуми куэдрэ зихъуэжыурэ дзэр къытехьэм, зытриудым, сэ сщӏэрэ демократиер икъутэурэ сытурэ минрэ щибгъурэ бгъум зыхуащӏа адыгэбзэр 1123 нэсыхункӏэ адыгэбзэр Тырку къэралыгъуэм зехьэн хуитыныгъэ диӏакъым. 1192 гъэм къыщыщӏэдзауэ нобэ къыздынэсам Тхьэм нэхъри иригъэфӏакӏуэ, Эрджиес университетымрэ Дузджэ университетымрэ къудамэхэр диӏэуэ, абы дыкъэсыхункӏэ хасэхэм. Адыгэбзэ гурэ псэрэкӏэ езыр-езыру зэзгъэщӏа ди егъэджакӏуэ дыщэхэм зэрахузэфӏэкӏкӏэ адыгэбзэ ирагъэджэну яужь итахэщ. Ауэ адыгэбзэр адыгэбзэ тхыгъэ тхыпкъэкӏэ мыхъуами, уэсмэныбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ Тыркум щыӏэ адыгэхэм тхакӏуэ, усакӏуэ къахэкӏыурэ нобэм къэса. Иджы ар сымыгъэкӏыхьу жысӏэнси, япэ щӏыкӏэ щу согуэшри, япэрейр Уэсмэны лъэхъэнэм ди адэжь-анэжь хэкум ирахуахэм къалъхуа Уэсмэным къыщыхъуауэ, псалъэм папщӏэкӏэ Омер Сейфеддин сэ сщӏэрэ, Ахьмэд Митат сэ сщӏэрэ, Ахьмэд Хьэмид Тархьан, Абдулхьэмид Тархьан, ахэр жыпӏэмэ, ахэм уэсмэныбзэкӏэ я анэжь адэжьхэм я нэгу щӏэкӏа хэкум къыщрахум зыхэта гузэвэгъуэхэр ятхыу тхыгъэ щыӏэщ. Омер Сейфеддини зэрыадыгэм къыпэкӏуэу тӏэкӏуи адыгагъэр зэзэмызэ къыхигъэщу тхыгъэ зыбжанэ иӏэщ. Абы мыткӏэ укъэӏэбэмэ, Тырку къэралыгъуэм къыщалъхуауэ, сэ нэ нэхъыжьу, е сэ си ныбжьэгъу, е сэ нэ нэхъыщӏэу тхакӏуэ гупууэ хыщӏым нэс къэбжыфыну щыӏэщ. Мыхэр я нэхъыбэр адыгэ къуажэ, адыгэ унагъуэ къыщалъхуау, адыгэбзэр тхыгъэ еджэныгъэу яӏурымылъми, псэлъэныгъэу, ирипсалъэу, ирипсэуэ яӏурылъыуэ, адыгэхэм теухуауэ занщӏэу адыгэхэм хуехьэкӏауэ зытха яхэтщ. Псалъэм папщӏэкӏэ Тхьэм здэкӏуам щигъэтынш, Гъуэгулӏ Четин Онер абыкӏэ ӏейуэ лъэщу тхащ. Ахэр дахэ дыдэу нобэ къыздынэсам щӏэблэуи нэхъ ныбжьыщӏэуи адыгэхэм теухуауэ тыркубзэкӏэ тхэуэ зы тхакӏуэ гуп диӏэщ. Ещэнэрей гупри езыр-езыру адыгэбзэр зригъэщӏэжауэ адыгэбзэкӏэ тхэу усэ, гукъэкӏыж, ӏуэрыӏуатэ, сэ сщӏэрэ цӏыхухэм къауэршэрхэр итхыжуэ ар утыку къизылъхьа ныбжьэгъу зыбжанэ диӏэщ, ныбжьэгъуфӏхэр. Абы нэмыщӏынкӏэ бзэм щӏэныгъэу телэжьыхьу, бзэ щӏэныгъэм теухуауэ граммар тхылъ Бер Хьикмэт лэжьыгъэшхуэ иӏэщ, ар илъэс куэд ипэ итхащ, ауэ ныджыс и фӏыщӏэри и щӏэныгъэр дэнэ здынэсми къыщыдгурыӏуар жысӏэнщ, хэкуми хэхэсми лъэныкъуитӏымкӏэ. Куэдрэ зыхуэщӏауэ щытащ и тхылъ арауэ, нобэ къыздынэсам абы и фӏыщӏэр здынэсар нахуэу яубзыхуауи си фӏэщ хъуӏым. Абы аткӏэ мис Тхьэразэ къыхухъу Токъмакъ Айдын, Мухьэттин Юксел, ахэм Тӏэш Айла, мыхэм лэжьыгъэ дахэр утыкум къралъхьэр. Мыр Тырку хэхэсым щекӏуэкӏа щӏыпӏэщ. Ныджы дауикӏ хэкум щыӏэ сэ си докторэр нтӏэ хэкум адыгэ литературэмрэ и бзэмрэ теухуа щыхъукӏэ, адыгэ литературэм и тхыдэр Кӏахэм ятха томищри, Къэбэрдейм щатха томищри сыхэджыкӏа псоми сщыгъуазэу, зыр урысыбзэми ар зэздзэкӏыурэ седжа, зыр томым зыр адыгэбзэу, мыдрей тӏур урысыбзэу къызӏэрыхьэри. Сытми, къызэрызгурыӏуэмкӏэ, хэхэс тхакӏуэу хэкум зи цӏэ къыхагъэщахэр а совет зэманым щыӏэуи, абы иужькӏэ хэкум кӏуэжауэ, псалъэм папщӏэкӏэ Тхьэм ахърэт нэху кърит Бабыгу Эргун хуэдэу усакӏуэ, тхакӏуэ, Чэтэуэ Инал, Енэмыкъуэ Мэулид хуэдэу усакӏуэ, тхакӏуэ щэджащэхэри диӏэщ. Ныджы адыгэбзэр дауикӏ хэкум сыт къыщыхъуми абы и гъуазджэуэ йокӏуэкӏ хэхэсым. Щекӏуэкӏкӏэ ныджыпсту ахуэдизу зэпхыныгъэ хъуаси, махуищ япэ адыгэ Налшык телевиденэм триха зэпсэлъылӏэр сэ дыгъуэпшыхь си адыгэбзэ езыгъаджэ гупым щызэпкърысхри езгъэджа пщӏэрэ. Ахуэдизу щӏэхыуэ хэкум сыт къыщыхъуми, хэкум сыт къыщыдэкӏми, хэкум сыт къыщахутэми, Адыгейми, Майкопи, Налшыки дэнэ зыгуэрэ къыщыдэкӏми, занщӏэу хъыбар диӏэщ. Тырку хэхэс закъуэраӏым, мы дуней щӏыщӏыӏум миллионипщӏым нэс адыгэ тес хэхэсу, дэнэ щыӏэми, ныджы нетӏэ Мадинэ зэрыжиӏау, интернеткӏэ зэпыщӏащ псори. Интернеткӏэ зэпыщӏа щыхъукӏэ, зым зым тщӏар занщӏэу нахуэ къохъу, пщӏэрэ, утыкум къызэрихьэм хуэдэу, е видео къохуэ, е тхыгъэу къохуэ, е сэ сщӏэрэ социал медиа ӏэмэпсымэхэм занщӏэу утыкум къохьэр. Апхуэдэу щыхъукӏэ, мыр хэти и щхьэ дари хуигъэсыжыфӏым ипэм хуэдэу, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Уэ птхам нэгъуэщӏхэр йоджэ, аращ къикӏыр. Хэхэсым итхам хэкурысыр йоджэри занщӏэу зэрегъэзахуэ, хэкурысым ищӏа лэжьыгъэри итхари хэхэсым щыӏэ адыгэм занщӏэу къещтэри мыст ещӏ. Араси, зэхуэдэу макӏуэр, зыбгъурыту макӏуэр жысӏэнс. Адэкӏэ адрей упщӏэмкӏэ къыпыщэнс. Упсэу, Тхьэзэпхъуэ. Нтӏэ, Сэна уи дей дыкӏуэнщ, ауэ абы и пэ къыжысӏэн сыхуейт нэтыным еплъхэм Заур Темырканэ упщӏэ дахэр итхащ. Уи упщӏэхэр итӏанэ деплъынщ тхьэвжэмэ нэсым дей уи упщӏэхэр деплъынщ. Нтӏэ, Сэна уи дей къэдгъэзэжынт. А упщӏэ дыдэс, а упщӏэ дыдэр къыджепӏэтэмэ, мо хэхэс адыгэхэм хэкум йоплъэ, раӏэ, еплъу щытахэщ. Совет зэманым тӏэкӏу гъэбыдауэ щытами, литературэ, методологиер къыфӏэрыхьауэ щытауэ пӏэрэ? Хьэмэрэ фэ фи методологиер евгъэщӏауэ щыта, евгъэувауэ щыта? Ащыгъум къэсыублэни къэсӏон, тызэӏукӏэмэ, тэ нэмыкӏырэ адыгэмэ таӏукӏэмэ, енэу къытаӏо шъо шъуадэжьы Израиль исхэмкӏэ адыгабзэкӏэ дэи шъогущаӏэ яӏуи. Ар шъыпкъэ, тицӏыкӏухэми япэрэ мафэм щегъэжьагъэу адыгабзэ зэхахырэ унэмкӏэ. Мы чэлитӏо къызэрэтӏысэ джары зытэтэ унэмкӏэ адыгабзэкӏэ къыддэгущаӏэх. Чылэм икӏоцӏы, къуаджэмэ якӏоцӏы адыгабзэкӏэ тыщэгущаӏэ. Итӏуанэ гъэсапӏэм сабые зыкӏокӏэ, еджапӏэм зыкӏокӏэ ахэми адыгабзэ ящеӏу. Тисабыйхэр чылэм икӏоцӏы илъэс пшӏыкӏутф, пшӏыкӏуплӏ рэхъуфэ щеджэх. А илъэсхэмэ якӏоцӏы адыгабзэр енэу ятхьакӏумэ ит, яжэ дэлъ, унэмги яӏо, гъогуми щыраӏо. Тищыкӏагъэхэр тикъуаджэмэ ядэтых, укъэщэфытми, зыгорэ щыкӏагъэ уиӏэми, ӏэзакӏо уищыкӏагъэми, псэури огъоты адыгабзэкӏэ. Арти адыгабзэр тижэ дэлъэу тыригущаӏэу, тщымыгъупшэу къэтхьыгъ. Тэ нахь къинэу къытфэхъурэр тхэныр ары, тхэнымрэ еджэнымрэ. Япэу арапыбзэкӏэ тхыгъэхэуи, арап хьэрфыкӏэ укъеджэжьмэ адыгабзэу къызеджэрэ тхыгъэуи тхьапэхэр щыӏэх. Итӏуанэкӏи цӏыкӏу-цӏыкӏуу кириллыбзэкӏэ хьиг зэрэтхыгъэм фэдэу зэрагъашӏэу яублагъ. Ахэр зэрагъэшӏэн фэшӏкӏэ ящыкӏэгъагъ къащэнэу зишӏэхэрэ. Къащэхи Коим дэсхэмэ кӏэлэегъэджакӏохэ, зи зэригъэшӏэрагъохэ кирилл тхыбзэхэр къарагъэшӏыхи, цӏыкӏу-цӏыкӏуи шӏэныгъэм хагъахъоу теджэу тыублагъ. Тэ тэ тадэжьы зэресгъаджэхэрэ зэредгъаджэрэ методикэхэр тӏэкӏу шӏэмэ къэсӏот. Ащ тыкъызысыги зэтгъэпшэн тӏомэ Кавказым зэрэщеджэхэу щытыгъэхэр тэ тадэжьы зэрэщеджэхэрэ зэфэдэп. Щытэ пӏомэ тызэдэгущыӏэшъунэу дзэхэмыхьашъоу, дзэрэмылъэгъоу, дзэдэмыгущыӏэшъоу илъэс пчъагъэ къэтхьыгъ. Итӏуанэ гъогоу къыӏукӏи дзэдэгущыӏэу зытэублэми къэтхьыхэрэ тадэжьы тхылъ хъун, литературэ хъун, тэ тадэжькӏэ тхыгъэхэр тиӏэп. Кавказым хэкум къэкӏэу тхылъэу къытфахьырэр ары къытӏэкӏахьэхэрэр. Ахэмэ ягъусэу тэ тикъуаджэкӏи зы тхылъ горэ зэхагъэуцуи, шӏу фэдэу Мыекъуапэ зэрэщеджэрэ тхылъмэ яфэдэу, ахэмкӏэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу теджагъ. Непэ тэ уахътэу тызхэтым тисабыймэ якӏоу нахь ӏэшӏэхэу яфэхъун фэшӏкӏэ тхылъкӏэхэри тэ тытхыхэу тыублагъ кӏэлэегъэджакӏохэмкӏэ. Къысапӏомэ дыхи нахь къэсӏотынэу узфэетэр сигопэт. Упсэу, упсэу, Къэралыкъо. Адкӏэ Заул, Зэуал, къыджепӏэтэмэ, мо совет зэманым и методикэр зэщхьэщыкӏыу щыту пӏэрэ иджыпсту методикэм? Хэкум уеплъмэ иджы. Уэ хэкуми хэкуми жыпӏэнщ Эрджиес университетым зэрыщ yani ебгъэкӏуэкӏури къыджыпӏэнт согугъэ. Нтӏэ, япэ дыдэ нетӏи жысӏащ, хэкум зэредгъаджэ ӏуэхур тӏууэ зэхэхын хуей. Хэкум де совет зэманым зэрырагъаджэу щытамрэ иджы зэрырагъаджэр ар зы ӏуэхущ. Иджыпсту совет зэмани иджырей зэмани хэкум зэрыщрагъаджэмрэ хамэ къэралхэм адыгэбзэр зэрыщаджымрэ ахэр ар нэгъуэщӏ ӏуэхущ. Бзэр литературэ Мирэ жиӏащ, литературэм нэхъыбэу хэтахэщ идеологие, совет зэманым тегъэпсыхьа идеологиер нэхъыбэу гъэнщӏауэ щытащ. Абы къинэмыщӏауэ, мес Мадини жиӏар адыгэбзэкӏэ зэреджэ тхылъхэмикӏ а идеологие дыдэхэри хэтащ. Щапхъэхэр псалъэм папщӏэ лэжьыгъэм, лэжьыгъэхэр щапхъэхэр къыщыхахкӏэ, мис а идеологием теухуауэ совхоз, колхоз, пионер, комсомол, парт, мис ахэр гъунэжу хэту щытащ хагъэхьэу. Иджы ахэр дауикӏ гъащӏэм къезэгъыжкъым, къыщемызэгъыжкӏэ ахэр хэгъэкӏауэ мес тхылъхэр иджыпсту щӏэрыщӏэу щӏызэрыщӏащӏыжри аращ. Ауэ бзэм де апхуэдэу совет зэманымрэ иджырей методикэ зэщхьэщыкӏыфу жытӏэкъым. Методикэ зэщхьэщыкӏыр зэрызэщхьэщыкӏыр тӏущ. Бзэр зыщӏэм нэхъ кууэ ебгъэщӏэнрэ ар зы методикэщ. Бзэр зымыщӏэм е мащӏэу зыщӏэм нэхъыфӏу ебгъэщӏэныр ар нэгъуэщӏ методикэщ. Иджыпсту хэкум де куэду щыӏэщ. Иджыпсту псалъэм папщӏэ мес Мадини ещӏ, итӏанэ мис мы интернет ӏэмалхэри куэду щыӏэщ, аудио, видео, дерс куэду щыӏэщ. Мис ахэр зэхэдзар аращ. Бзэр зыщӏэм нэхъ кууэ ебгъэщӏэныр, бзэр зымыщӏэхэм ебгъэщӏэнымрэ, мис а тӏур зэщхьэщыхауэ щыӏэщ. Дэ ди дей Эрджиес университетым деж псалъэм папщӏэ къэдгъэсэбэпымкӏэ нэхъ техуэр мис а бзэр зымыщӏэхэм къазэребгъэщӏэну методикэрати, дэ абы дытетщ. Дызытетын хуейри аращ. Итӏанэ абыи зехъуэж. Япэрей курсхэм деж бзэр къамыщӏэхукӏэ, бзэр нэхъ мащӏэу ящӏэхукӏэ а программэм, а методикэм дытет. Мыдкӏэ нэхъ къыдэкӏуэтея иужькӏэ, бзэр къащӏа иужькӏэ нэхъ академическэ ӏуэхур теорие жысӏэнщ. Теорие нэхъыбэу зэредгъэщӏэжынум абыи дыхуокӏуэж. Япэрей курсхэр, япэрей сыныфхэр, япэрей етӏуанэ жысӏэнщи, ахэр нэхъ бзэр зэрегъэщӏэн методикэм тетщ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ етӏуанэ, еплӏанэ курсхэр теорием нэхъ кууэ къызэращӏэнум апхуэдэурэ долажьэ. Жытӏори бзэр егъэджэнымкӏэ методикэм идеологие апхуэдэу идеологиекӏэ зэщхьэщыкӏкъым. Литературэ әдебиятым деращ ар нэхъ зэщхьэщыкӏыу щытари, иджыри иджырей хэкум деи иджырей әдебиятым, адыгэ литературэ жыхуэтӏэм иджы апхуэдэу идеологие нэхъ ӏухауэ, нэхъ социалистическэ реализму щымыту иджыри реализм къудейм тету апхуэдэу къокӏуэ. Нетӏэ Хьэмид зи гугъу ищӏахэм тӏэкӏу сыкъытепсэлъыхьынут, тхакӏуэ жыхуиӏахэм, пэжщ. Дэ адыгэбзэр Тыркум дей, дэ хэкум дей зэрыщызекӏуамрэ Тыркум дей зэрыщызекӏуамрэ зэхуэдэкъым. Ауэ абы щхьэ къэмынэу езыр-езыру, езым я жэрдэмкӏэ, я лӏыгъэкӏэ куэдым бзэр щамыгъэгъупщэжу ирагъэхъумащ. Нетӏэ зи гугъу ищӏам, зи гугъу ищӏахэм зы зы цӏэ жысӏэн, Итэн Айдемыр илъэс бжыгъэ куэд ищӏауэ, куэд щӏауэ абы иригъэджахэщ. Сэ сымыцӏыхуу иджыри куэд щыӏэу къыщӏэкӏынщ. Сэ псалъэм папщӏэ ахэр дэ къыщытцӏыхуар мис мыбы дыкъэкӏуа иужькӏэщи, ахэм иджы мис мы тхылъ зэхэтлъхьэну жыхуэтӏэр зэреджэну тхылъхэм щапхъэ къыхэтхын хуей хъумэ, литературэм, әдебиятым къыхэтхын хуей хъумэ, нэхъыбэу къызыхэтхыр мис мыбдеж щыӏэ тхакӏуэхэм я тхыгъэхэращ, сыту жыпӏэмэ, мыбдежым щыӏэ адыгэхэм я нэхъ япэгъунэгъущ, а зытепсэлъыхь къаӏуэтэжхэри. Икӏи нэхъ къагурыӏуэнущи, мис ахэр къэдгъэсэбэп. Итӏанэ нэхъ дэ ди деж адыгэбзэ ебгъэджыным нэхъ гугъуу хэтыр терминологие ӏуэхура. Хэкум дэ къэдгъэсэбэпыр бзэм и лажьэхэм псоми ящӏэ, урысыбзэм и урысыбзэ терминологиеращ. Мис мы глагол жыхуэтӏэхэри, сэ сщӏэрэ, причастие, деепричастие жыхуэтӏэхэр. Мыдежым ахэр зымыщӏэм, дэри ар дыдэ псалъэхэр яжетӏэн хуей мэхъу, ауэ ахэр дауи дэ тыркубзэм абы и тыркубзэри къыдохьри, къадогъащӏэ. Ауэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ, ди адыгэбзэм и лэжьакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, щӏэныгъэрылажьэхэри ди адыгэбзэм и терминологием делэжьын хуейщ. Дэр-дэр езы адыгэбзэм ейуэ, мес калькэ ящӏахэу мис а щыӏэцӏэ, плъыфэцӏэ, сыт жыхуэтӏэхэри, ари урысыбзэ грамматикэм къыхэкӏа терминологиещ, ауэ езы адыгэбзэм и ӏэмалхэр къагъэсэбэпри, ахэр халъхьэфащ. Мис абы хуэдэу мыдрей къэнахэри апхуэдэу щӏыжын хуейуэ къызолъытэри, итӏанэ нэхъ тынш хъунущ хэкум имыс адыгэхэми апхуэдэ терминологиекӏэ зы терминологиеу щытмэ, къагурыӏуэ терминологиеу щытмэ, бзэ егъэджыныр нэхъ тынш хъуну къысщохъу. Аращ абыкӏэ жысӏэнур. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Нтӏэ, зы, яни, темэ гъэщӏэгъуэн жыпӏащ, Зэуал. А терминологиер зэщхьэщыкӏ зэрыщытыр ар гугъущ. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу хэкуми, Къэбэрдей лъэныкъуэми, Адыгейми, Шэрджэсми зэщхьэщыкӏыу щытщ терминологиер, ара? Зэхуэдэкъым. Нтӏанэ, адэкӏи уеплъмэ, хэхэс адыгэхэм нэгъуэщӏ терминологие къагъэсэбэп. Ар сытыбзэм хыхьэу щыт? Фэ фи лъэныкъуэм урысыбзэ, латиныбзэ, хьэм нэгъуэщӏыбзэ? А хэхэсми сыт хуэдэ бзэхэр, сыт хуэдэ терминологиер хыхьэрэ? Ари хыхьэу щытмэ, адыгэбзэр лъэщу щыту пӏэрэ хьэмэрэ тӏэкӏу и къарур нэхъ мащӏэ хъуауэ щыт? Апхуэдэу упщӏэу жытӏэфыну пӏэрэ? Мира, Терминологием и ӏуэхукӏэ зэрыхъуар дэ хэкумкӏэ куэд щӏауэ къэдгъэсэбэп. Зыри елэжьакъым, апхуэдэу увати елэжьын хуейуэ, зэрахъуэкӏын хуейуи. Пэжщ, а япэм мис ахэр зэхэзылъхьауэ щытам, мис мы Борыкъуей Тӏутӏэ и зэманым щыгъуэ, аткӏэ абы иужькӏи щыӏахэри елэжьахэщ абы, ауэ апщыгъуэм Тӏутӏэ сымэ я зэманым зэрыщытарат. Зы зэпэщӏэуэу жытӏэн зы ӏуэхугъуэ щыӏащ. Адыгэбзэри зэрырагъэджын методикэ, адыгэбзэр зэрырагъэджын ӏэмалхэри зэхалъхьэн хуейт. Абы къинэмыщӏауэ урысыбзэми зэрырашэлӏэн, урысыбзэр адыгэхэм нэхъ къызэрацӏыхун ӏэмали апхуэдэу лъыхъу егупсысхэри, а терминологие дыдэхэри, урысыбзэм къыщагъэсэбэп терминологиери адыгэбзэм къыщагъэсэбэпмэ, урысыбзэри нэхъыфӏу къацӏыхун, адыгэбзэри къащӏэн жари, апхуэдэу а терминологием апхуэдэу егупсысауэ щыта. Ауэ иджысту сэ урысыбзэ ди гъащӏэм, хэкум деж жыхуэтӏэ, урысыбзэ ди гъащӏэм хэпщауэ, и хъуреягъкӏэ щыщыткӏэ урысыбзэр егъэщӏэным теухуауэ ӏэмал щхьэхуэ апхуэдэу зэхэлъхьэн хуейкъым. Гъащӏэм и курыкупсэм, урыс гъащӏэм и курыкупсэм ди сабийхэр хэтщи, урысыбзэр къащӏэнущ. Иджы адыгэбзэм и терминологие езым етыжын хуейуэ къызолъытэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Нтӏэ, а упщӏэ дыдэр хэт къыджиӏэн, Мадинэ, уэ уи дежкӏэ? Терминологием и ӏуэхур ӏуэху гъэщӏэгъуэнщ сыгугъэмкӏэ. Ау къысхуэгъу, иджыри зэ жыӏэжыт, къысхуэгъу. Уи макъыр. Хъунущ. Нтӏэ. Терминологием ехьэлӏауэ псалъэмакъ сыт щыгъуи къокӏуэкӏыр. Сыт щыгъуи наукэ дунейм къыщекӏуэкӏыу, бзэщӏэныгъэ дунейм къыщекӏуэкӏыу щытщ. Ауэ терминологием и ӏуэхур зэрыщытыр Хъарзынэщ, адыгэбзэ защӏэу зэхэтлъхьэжынт. Хъарзынэщ, мис мы нобэ куэдыӏуэу къыхыхьа хамэбзэр адыгэбзэкӏэ зэрызэддзэкӏыжын ӏэмал диӏэт жиӏэуэ щытщ. Икӏи а ӏэмалхэри ягъэӏуу, а ӏэмалхэри иджыпсту газетхэм, радиохэм къыщагъэӏуу апхуэдэу щытщ. Ауэ ар бзэм хэпщӏэпауэ къэгъэӏун щхьэкӏэ зы жыпхъэ, къэрал унафэм щӏэт жыпхъэ гуэрым игъэувауэ щытын хуейщ. Ар уэршэр къудейкӏэ, хьэмэрэ зыгуэрым зы щӏыпӏэ дей къытридзэ, и пщӏэкӏэ къытрыригъэдзэж тхылъхэм иригъахуэкӏэ быдэу си фӏэщ мэхъу цӏыхубэм ар уэру яхэпща зэрымыхъуныр. Ар журналистхэм къагъэсэбэпын щхьэкӏэ щыӏэщ къэхутэныгъэ институтхэр, щыӏэщ университетыр, терминологическая комиссия жыхуэтӏэхэр щыӏэщ. Абыхэм я унафэкӏэ къамыщту щытмэ, дытепсэлъыхь къудейкӏэ зэфӏэкӏын ӏуэхуу щыткъым. Мыдэкӏэ адыгэбзэ езыгъаджэм я ӏуэхур ар хэкум исми, дэнэ щыӏэу щытми, адыгэбзэр езыгъаджэр нэхъ гугъу йохьыр. Методикэ къыхэхын и лъэныкъуэкӏи нэхъ гугъу йохьыр. Сыту жыпӏэмэ, Урысей хэкур къасщтэм, дэ дызэрыс Урысей Федерацэ хэкур къасщтэм, диӏэщ дэ федеральный государственный образовательный стандарт жери. Абы щӏэтуэ, абы ипкъ иту ди бзэм и сыт хуэдэ ӏыхьэ едгъэджым и планхэр, жыпхъэхэр дубзыхун хуейуэ. Мыбы икӏи дезэгъыу, икӏи дэ ди бзэм иӏэ щхьэхуэныгъэхэри дымыгъэкӏуэду ар зыхэплъхьэныр инджылыбзэм псалъэм папщӏэ ирилажьэмрэ ирипсалъэмрэ куэдкӏэ нэхъыбэщи, зы щӏыпӏэ дей зы щапхъэ гуэрхэм ущеплъ мэхъур. Дэ мы бзэм ирилажьэхэр дынэхъ мащӏэщ, пцӏы сывгъэупсынкъым. Абы къыхэкӏыу дэ езым псори къэдгупсысыжын, зэхэтлъхьэжын хуей мэхъури, зыгуэр зыгуэр зыщӏэм и щхьэ закъуэкӏэ ищӏэм критикэ имыгъуэту, критикэ къудей закъуэ имыгъуэту, моуэ дызэгурыӏуэрэ зы лэжьыгъэ гуэр абы и лъэныкъуэкӏэ ди лэжьыгъэр щӏэдгъэхуэбжьатэмэ, нэхъыфӏ хъунут. Мы интернетри дэ абыкӏэ зэран сэбэпышхуэ къытхуэхъунут. Апхуэдэу соплъ методикэм и ӏуэхум. Адыгэбзэ езыгъаджэм и пщэ дэ ди дей къыщыдохуэ, иригъэкӏуэкӏын хуей дерсри. Адыгэбзэ езыгъаджэм и пщэм дэ ди школхэм, ди къуажэ школхэм къыщыдохуэр. Къэралым иригъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэ къызэгъэпэщыным сабийхэр хигъэхьэнри. Адыгэбзэ езыгъаджэм и пщэ къыдохуэ, абы дэкӏуу наукэ лэжьыгъэ, щӏэныгъэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏынхэри. Адэкӏэ иджыри къыпысщэнщ упщӏэ щыӏэмэ, ауэ иджыпсту Нтӏэ, нтӏэ. сызэреплъыр Хьэуэ, Мад- апхуэдэущ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, Мадинэ. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэуи согугъумкэ комиссие жыпӏэмэ, лэжьыгъэ гуп мы терминологием игъэ игъэсэбэпрэ игъэщӏэуэрэ щӏэу ищӏурэ нэгъуэщӏ яни хэку закъуэкъым, ара адыгэхэр дэнэми щыӏэс, хэкуми хэхэсми щыӏэхэщ. Къэрал къэскӏэ терминологие Ара? комиссие яӏэу щытын хуейщ, къэрал къэсыхукӏэ къэралым и къэралыбзэхэм терминологие комиссие иӏэу щытщ. Абы и дей ӏуэхур нэсуэ, абы унафэ къыдимыгъэкӏым, къэрал унафэу ар щымыту щытмэ, дэ ар тхылъым иттхэнуи, школ, къэрал еджапӏэхэм щедгъэджэнуи апхуэдэ хуитыныгъэ диӏэу щыткъым. Пэжӏэ? Пэжкӏи къыщӏэкӏынщ, ауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэщ согугъумкэ абым. Хьэмид, уэ къыджепӏэтэмэ, дауэ уеплърэ абым? Мо хэхэсым, яни терминологиер зэ щытыну хуей, хэкуми хэхэсми, хьэмэрэ мы хэхэсым, Зыу яни, щытынуищ. нтӏэ, мис ара къыщӏэкӏынщ, ауэ, яни, Европэр и терминологиер тӏэкӏу нэхъ, нэхъ Нэхъ yani нэгъуэщӏу щытынкӏи хуейщ, щытынкӏи мэхъу. Нтӏанэ хьэрып къэралхэм щыпсэу адыгэхэм я Израиль щыӏэ адыгэхэми нэгъуэщӏ терминологие яӏэнкӏи хъун. Ауэ дапхуэдэу уэ уи гупсысэр абым теухуэу къыджепӏэтэмэ, Хьэмид? Мадинэ жиӏам къыпысщэнси, Мадинэ, сэ 1193-м щӏэдзау 1345-м къэсыхункӏэ сыт хуэдиз адыгэбзэ егъэджыным теухуау грамматикай мыдрей пкъыгъуэ псори занщӏэу сахэплъа пщӏэрэ. Ныджы илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутӏ, илъэс тӏощӏ дэкӏа иужьым, яни плӏыщӏхэм, плӏыщӏым укъыфӏэкӏыу тхущӏым и гъунэгъу ухъуа иужьым, адыгэбзэкӏэ тхау мес Мирэ жиӏа, дэ адыгэбзэкӏэ илъэсиплӏым нэсыхункӏэ драгъаджэт жиӏэу. Ныджы абы щыгъуэ дуней, дунейхэгъуазэ жери зы тхылъ къызӏэрыхьа пщӏэрэ, Сонэ Абдуллахь зэридзэкӏау. Ахуэдизу адыгэбзэ дахэ итси, ахуэдизу адыгэбзэ дахэ ӏэфӏкӏэ тхаси, мо пщӏэрэ узӏэпишэу сэ нэгъабэ абы ищпэгъэм езгъэкӏуэкӏа курсхэм мыр куэду къэзгъэсэбэпа. Абы къыхэсхыурэ физикэ, матма, есэпти, физикэти, биологиети, зоологиети, сыт хуэдэ щӏэныгъэри сэ адыгэбзэ езгъаджэхэм япэрысхьэфа. Ныджы а терминологие жыхуаӏэр а лъэхъэнэхэм зрахьа, щӏэрыщӏэу къэгупсысыжын хуейкъым. Куэдыр хэтс абы. Нытӏанэ, мис эстетизацэ жери, ари адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏау, фӏы дыдэу адыгэбзэкӏэ тхау, сэ адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏау узыншагъэ тхылъым щӏэдзау, мы дунейм щӏэныгъэу тетыр, ныджы дыдэ микроэлектроникэ нэмыщӏынкӏэ адыгэбзэкӏэ мытхау зыри слъэгъуаӏым пщӏэрэ. Абы щыгъуэ сэ езгъаджэхэм мыр къагурыӏуа. Зы пщыкӏутӏрэ пщыкӏухрэ я зэхуакум ныбжьым иту нэрыбгэ пщыкӏутӏ сиӏэти езгъаджэу, абыхэм хэтыр Лондрэ щыӏэу, хэтыр Эстоние щыӏэу, хэтыр Истамбул дэсу, хэтыр Мюних дэсу, хэтыр Москва дэсу, а цӏыкӏухэм жаӏар лӏо пщӏэрэ? Уа, адыгэбзэр мыпхуэдизу лъэщ жаӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэр инглызыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ, арапыбзэкӏэ, сэ сщӏэрэ, нэмыцэбзэкӏэ зэджэ биологиер, зоологиер адыгэбзэкӏэ щалъэгъуам щыгъуэ, я жьэ урыхуам хуэдэу, нтӏэ жаӏэ, дэ ди адыгэбзэм сытри къеӏуатэр. Я гу я щхьэ нэхъ зэрыӏыгъыжа пщӏэрэ. Терминологиер зы хъуфынущ, тыншыбзэу. Адыгэбзэм жьантӏэм дигъэтӏысхьэну зы бзэ къыздимыщтэмэ. Мыбы къикӏыр сыт пщӏэрэ? Тыркубзэми ухуейкъым, арапыбзэми ухуейкъым, инглызыбзэми ухуейкъым, урысыбзэми ухуейкъым. Адыгэбзэм езым терминологие иӏэххэщ. А Сонэ Абдуллахь и тхылъым дей сыгъэзэжынси, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу урысыбзэ хилъхьахэр пщӏэрэ? Икӏэ дыдэм дей псалъалъэ гуелъхьэжри, абы щыгъуэ псэуа, щӏэныгъэм хуегъэзэкӏауэ, егъэджыным хуегъэзэкӏа тхылъхэр къыдэзгъэкӏа цӏыхухэр апхуэдизу цӏыху дахэхэти, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ псори. Псалъалъэ халъхьэжт ар адыгэбзэкӏэ зыпкърахыжу. Мо напэкӏуэцӏ щэщӏым, щищым псалъэу щэщӏ хэхуэр я нэхъыбэу, а псалъэ щэщӏ урысыбзэри адыгэбзэкӏэ зыпкърахыжу. Ауэ ныджыпсту сэ нобэ 1323-м щӏэдзау 2020-м нэсыхункӏэ сыт хуэдиз тхыпкъылъэ къыдэкӏами абыхэми сахэплъа пщӏэрэ. Соплъри, псори зы щӏыпӏэм итщ, ауэ 2020-м къыдэкӏар псом нэхъ нэхъыфӏыжт. Ныджыпсту 2021-м къыдагъэкӏари абы тращӏыкӏа тӏэкӏунитӏэ зэрахъуэкӏри. Абы сыщыгъуазэщ, щӏэуэ къыдэкӏауэ ныджыпсту зефхьэми. Соплъри пщӏэрэ, адыгэбзэр едгъэджыным терминологие урысыбзэ къыхагъэзэрыхьын фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри ящӏаӏым, блэкӏа илъэс тӏощӏым пщӏэрэ. Совет Союзыр зэхэкъута иужьым нэхъыбэжу урысыбзэ къыхыхьа. Адыгейм и грамматикэ тхылъыр къащтэи, щэм блыщӏыр урысыбзэщ, Къэбэрдейм и грамматикэ тхылъыр къащтэи, щэм плӏыщӏыр урысыбзэщ. Ныджыпсту утыкум илъра жыхуэсӏэр. Мыр сэ статистикэу къыхэсхауэ зыгуэрщ, мыр ӏейщ, мыр фӏыщ жысӏэну араӏым, щытым и сурэтыр жызоӏэр. Ныджы терминологиери методикэри зым хуэкӏуэнущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис, Мадинэ жиӏар пэжщ. Хэкурысымкӏэ ар лъахъэщ, ауэ дэркӏэ лъахъэкъым. Адыгэбзэм гъунапкъэ иӏэжкъым. Дэнэ щыӏэ, дэнэ щыӏэ адыгэми адыгэбзэ иригъэджыну хуитщ, зы терминологие къилэжьынуи хуитщ, яригъэщӏэнуи хуитщ. Уэ тэмэм Налшык щебгъэджыфынум, ауэ сэ Тыркуми интернеткӏи дэнэи щезгъэджыфынщ, зыри къысхэзэрыхьыфынум. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ си щхьэр хуитмэ, си гупсысэр хуитмэ, сэ адыгэбзэр пэж дыдэу, лъэхъэншэу, и жьантӏэм зы бзэ дэмысуэ езгъэджын хуейщ жысӏэу а гупсысэмкӏэ сежьэмэ, терминологиер зы закъуэ хъунущ абы щыгъуэ, дэнэ щыӏэ адыгэми гурыӏуэу. Зы цӏыкӏукӏэ зыри хуэныкъуэнукъым, сэ къызэрызгурыӏуэр. Методым итӏанэ дыкӏуэжынщ. Упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу, доктор Хьэмид. Адэкӏэ Сэна уэ удекӏэ дыкӏуэнт абы, упщӏэ дыдэр дауэ уеплърэ абы? Сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ абы теухуэу? Терминологием. Ащ тыкъэмысыгъэу дыхи Тхьэм ыӏомэ ащи тыкъэсыни ахэри зэхэтхын. Тэ хэкум имыс адыгэ имыс адыгэхэмкӏэ ӏофэу тапэр илъэр, тэ Израиль исхэмкӏэ зэрэсӏуагъэм фэд тэгущаӏэ, тытхэнэу, теджэнэу тшӏэрэп. Тэ ӏофэу тиӏэр непэ тэщтэу уахътэу тиӏэмкӏэ сыхьатитӏу тхьамафэм тиӏэм тэщтэу тисабыйхэмэ тхыбзэхэр ятгъэшӏэт. Тхыбзэхэр тибзэ бай борэхъух. Ахэр тэщтэу уахътэу сиӏэм, сыхьатитӏу сиӏэм сабыймэ ящымыгъупшыжьэу ар ясгъэшӏэт. Джа инэс тыкъызысырэ ахэмэ таблэкӏыни, литературэм тхэхьани, грамматикэм тхэхьани, терминологиер зы тшӏыжьыта, тӏум тырикӏота, псэури къэтгъэнэта, ахэмэ ди тыкъэсырэп. Ахэмэ тыкъэсынэу зыхъукӏэ бэ ди тапэ илъэ. Тисабыйхэр еджапӏэм къызыкӏахьэкӏэ илъэсих яныбжьэу адыгабзэкӏэ рэгущаӏэхэу, еджэнхэу бзитӏу зэрагъэшӏэн фай, джуртыбзэмрэ арапыбзэмрэ. Тӏори зэрэтхыгъэ тхыбзэхэ тамыгъэхэр зэфэдэхэп. Мыри зэрагъэшӏэн фай, мыри зэрагъэшӏэн фай. Яублэ ащтэу. Ящэнэрэ илъэсым къызысыхэкӏэ инглизыбзэ зэрагъэшӏэн фай. Ащи итамыгъэхэр нэмыкӏыр. Сабыер цӏыкӏу, илъэсий ыныбжьа, тамыгъищ зэфэмыдэхэу бзищ, итамыгъэхэр зэфэмыдэхэу зэрегъашӏэ. Ахэмэ къаблэкӏи, ятфэнэрэ илъэсым къызысыджэ, сэ сыкъакӏо, адыгабзэ теджэ тытхэт сэӏуи, тамыгъэу къэсхьыхэрэ нэмыкӏыр яплӏэнэрэ системэ тамыгъэхэр зэригъэшӏэн фай. Адыгабзэ дизэу тымышӏыгъэу шъуеплъ тисабыйхэр зыпэӏууцохэрэ. Зы бзэп, тӏо, пщэ, плӏы, бзиплӏ зэфэмыдэхэу, зэрэтхыгъэхэри зэфэмыдэхэу зэрагъэшӏэн фай. Икӏ адыгабзэ есгъэджэнхэу зыхъукӏэ, сыкъэсырэп сегупшысэнэу къышъуӏуагъэхэмэ, литературэ, терминологие, грамматикэ, ахэмэ сыкъэсырэп. Сэ сызегупшысэрэ тэщтэу мы сабый цӏыкӏоу сапашъхьэ исхэмэ, тхыбзэхэр ясгъэшӏэт, тӏэкӏу еджэнхэу, тхэнхэу, игупшысэ къитхыжьынэу, игу илъэр къитхыжьынэу, зэфэтхэжьынхэу ары тызхэтэ. Тэ тисабыйхэр япэм Ятфэнэрэ классым къызысыхэкӏ япэу ялъэгъущтыгъ ныӏэп адыгабзэр тхыгъэу. Къызэрэхъухэу адыгабзэр ятхьакӏумэ илъ, янэ кӏэлъыгъэп. Янэ кӏэтыщтыгъэп адыгабзэ. Ар зэтхъокӏыгъэмэ ящыщ. Непэ тичылэ гъогум урикӏоми адыгабзэ плъэгъут. Егъэсапӏэм укъыкӏахьэми адыгабзэ плъэгъут. Еджапӏэм укъыкӏахьэми адыгабзэр плъэгъут. Етӏуанэ еджэнэу, тхэнэу зэрасӏорэм фэд, паплъэхэу, кӏэхъопсыхэу ятфэнэрэ илъэсым къэсых. Игрэге тэ джары тызтэтэ. Итӏуанэ адыгэу дунаим итэкъухьыгъэу исхэмэ, адыгабзэр зы терминологиеу ди тымышӏыжьыгъэу, хэти ежь нэмыкӏырэ бзэ горэхэмкӏэ къежьагъэу щэты. Зым инглизыбзэр дэгъу ишӏэу адыгабзэр зэригъэшӏэт. Зым арапыбзэр ишӏэу адыгабзэр зэригъэшӏэн фай. Адрэм туркыбзэр ишӏэу адыгабзэр зэригъэшӏэн фай. Ахэр тэщтэу зэтыгъэкӏутых, тэдырэ зым нэмыкӏырэ гъогу иӏэ. Методикэм тыкъэсымэ, зы терминологие тшӏыжьи, зы методикэ къыкӏэтыгъэкӏи, тежьагъэкӏи мэтэрэзыпми сшӏэрэп. Щытэ пӏомэ, зы чӏыпӏэ тисэп, зы хэгъэгу тисэп, хэти нэмыкӏыр зыхэтэр, хэти нэмыкӏырэ къин иӏэхэр, хэти нэмыкӏырэ гъогу иӏэхэр. Сэ сызэрегупсэрэмкӏэ, а упчӏэу къэшъуӏуагъэхэр дэгъу шъыпкъэх, ахэми тягупсэн фай. Шъхьакӏэ ащ ипэу къежьэн фай, хэти ежь чӏыпӏэу зисымкӏэ, ежь ежь кӏуачӏэу дэхъумкӏэ тэщтэу адыгабзэр едгъэшӏэжьыт. Адыгабзэр зыӏумылъыщым нэмыкӏыр узэрэдэлэжьэтэ. Зишӏэрэм нэмыкӏэу зэдырэлэжьэ тэ. Итӏуани къэсӏонэу сыфай. Укъэупчӏэта? Жызӏэнур арат, уэ жыпӏа псори гурыӏуэгъуэщ, ауэ мо адыгэ псалъэ хуэныкъуэ щытыр сытыбзэкӏэ къагъэсэбэпыр иралъхьэу, адыгэбзэм иралъхьэу къагъэсэбэпу щыт. А терминологиер хуэмыкъуу щытщи, аращ, ара? Сыт нэгъуэщӏыбзэ иралъхьэрэ абым? Тӏэкӏу уи макъыр къызэпэуты, ди зыкъытэбгъэзэжыфта упчӏэм? Мы терминологие ӏуэхум сытопсэлъыхьуращ, мо фэ фи лъэныкъуэм бзиплӏкӏэ ирагъаджэ школым, ара мы еджапӏэм. Ауэ адыгэбзэр хуэныкъуэ псалъэхэм, адыгэбзэм хэмылъ псалъэхэм сытыбзэ иралъхьэ, сытыбзэкӏэ иралъхьэ адыгэбзэм? Къагъэсэбэпу щыту. Адыгабзэ адыгабзэм Адыгэбзэм иралъхьэу, ивритра хьэмэрэ арыпра, хьэм инглизыбзэра, хьэм мо Псори етэлъхьэ. Зы бзэп итылъхьэрэ адыгабзэ тыгущаӏэу етыгъаджэхэу хъумэ, къыщикӏэмэ зыгорэ тибзэ. Нэмыкӏырэ бзэу тшӏэхэрэмкӏэ етэлъхьэ. Тэубытагъэу зы тиӏэп. Зэм арапыбзэкӏэ къыхрелъхьэ, зэм джуртыбзэкӏэ къыхрелъхьэ, зэм инглизыбзэкӏэ къыхрелъхьэ. Зеджэрэм фэшъуаш, нахь ишӏэрэм фэшъуаш. Тэубытагъэу зы тиӏэп. Итӏуанэкӏэ непэ зэрэшъуӏуагъэм фэд гъогухэр ӏухыгъ, интернетыр ӏухыгъ, гущыӏалъэхэр щыӏ, зы гущыӏэхэр къытщикӏы хъумэ, тыкӏэупчӏэжьы, тлъэхъужьы, зэтэгъэшӏэжьы, хэтэгъэуцожьы. Ау тыгущыӏэу етыгъаджэхэу зыхъукӏэ, адыгабзэм щыкӏагъэ иӏэмэ, адрэ бзэу тшӏэхэрэр къыхахьэх. Нахьыжъмэ нахь арапыбзэ къыхагъахьэ, нахь кӏэхэмэ нахь джуртыбзэ къыхагъахьэ, ик цӏыкӏоу тиӏэхэ инглибзэ нахь къатакӏо, инглизыбзэ къыхагъахьэ. Ащ сэ тхьамыщкӏагъэу сеплъырэп, ащ тэ баеу сеплъы, тисабыймэ бзиплӏ яшӏэ, релажьэх псэуми. Арат щӏэхынщ, ауэ yani абым теухуэу зы терминологие диӏэн хуейщ, адыгэхэм дэнэ щыӏэми зы терминологие къагъэсэбэпу щытмэ. Апхуэдэу дахэ хъунт, ауэ дауэ угупсысэрэ абым Мирэ къэкӏыпӏэтэмэ? Сэнаӏэ къыӏуагъэр зэкӏэ десэгъаштэ, тэрэз, ау Сэнаӏэ ригъаджэхэрэ цӏыкӏухэр ары, аба? Тэ гущыӏэм пае Зэуалрэ сэрэ тызтегущыӏэрэ нахь инхэр ары. Ахэр яныбжькӏэ зэтефыгъэх, яшӏэныгъэкӏи зэтефыгъэх. Гущыӏэм пае тэ адыгэ кафедрэм хэкум тыщылажьэ зэхъум терминологиер уже адыгабзэ зэкӏэ тшӏыгъагъ. МИТ къызэкӏом ащи тыдэлажьи, зэкӏэ тэз ӏофшӏэнхэр ашӏыба дипломнэ зыфатӏохэрэ, ахэр адыгабзэкӏэрэ терминологие зэкӏэ зэдгъэзэфагъэх. Тэр-тэрэу къутамэм иӏофшӏэхэр зэдяӏэ, бзэ ӏофшӏэхэр дэлажьэ, зэкӏэ кӏэлэегъаджэхэм тызэгъусэу ашӏы. Терминологиер щыӏэн фае адыгабзэкӏэ. Гущыӏэм пае вузым итерминологие зэдгъэпшэжьэу Зэуал тэры Эрджиесым иемрэ Джырджам иемрэ зэдгъэпшэжьэу зэфэдэу тшӏыжьын тлъэкӏыщт зыгорэ хэукъоныгъэ е зэблэдзыгъэ горэ тшӏэмэ. Ау Сэнаӏ иер цӏыкӏухэр ары цӏыкӏухэм езгъаджэхэрэ ахэри шъхьафэу нэпэмыкӏэу хэплъэн фае зыгорэхэр. Ищыкӏагъ, ищыкӏагъ адыгабзэкӏэ шӏыгъэн фае зэкӏэ терминологие тиӏэр. Методикэр заӏокӏэрэ сэ сыгу къихьэрэр методикэр шъхьадж методикэ зэфэдэн ылъэкӏыщтэп гущыӏэм пае о зэребгъаджэрэ нэпэмыкӏыщт сэ зэрезгъаджэрэ. Ау мары Зэуал къыӏуагъ хэкум зэрэщеджэхэмрэ диаспорэм зэрэщебгъаджэмрэ зэфэдахэп ыкӏи зы методикэ хъун ылъэкӏыщтэп егъашӏэми. Сыда пӏомэ хэкум бзэр илъ, бзэм ухэс. Абы адэбиятыр фэпӏуатэ зыхъукӏэрэ узэрыгущыӏэщтымрэ мыдрэм макъэхэр ебгъэшӏэнэу апэ еогъажьэ, макъэхэр къыфаӏорэп, макъэхэр огъэтэрэзы. Итӏанэ унэсыфэкӏэрэ адэбиятым къыфэпӏотэнэу къикӏырэр ышӏэрэп. Ар ышӏэрэ ар нэпэмыкӏ шъыпкъ. А гущыӏэм пае сэ сщыгъупшэжьхэрэп апэ дыдэ сызэхахьэм адыгэ закӏэп ыкӏи зэрэхъурэр. Еджэн фаер фит, арышъы зэкӏэ зэхэсых. Тащтэу джы Гурыбгъэӏощта гущыӏэм пае, бзэр сштэрэп сэ ӏэдэбиятыр ары. Таущтэу гурызгъэӏощта апэ дэдэ сызэхахьэм. Къысэплъых, зы гущыӏэ тшӏэрэп, ежьхэми зы гущыӏэ ашӏэрэп, зыгорэ ясӏон фае. Арти сэ хэкум сыкъикӏыгъ сӏуагъэ, Мыекъуапэ, Мыекъуапэ, Мыекъуапэ зэхахыгъ апэрэй. Етӏанэ Мыекъуапэ псыхъо ит, Шъхьэгуащэ. Шъхьэгуащэр таущтэу ясӏощт иджы? Гущыӏэм пае псыхъор тшӏэрэп джыри. Кӏо джы тэшӏэ гущыӏэхэр арагъэ лъэхъаным тшӏэщтыгъэп. Сурэт къэтшӏыгъ. Сэ сурэткӏэ сыхэкӏыжьыгъагъ. Мыр сыща, мыр псы мачъэ, а тэшӏэ аӏо, тыркубзэкӏэ къаӏо. Адэ Шъхьэгуащэм фэдэ усэ дахэ иӏ. Усэм сыкъеджагъ. Ну, усэм едэӏугъэх. Къагурыӏуагъэп, ау мэкъамэм едэӏугъэх. Джащтэу ядгъэжьагъ. Арышъы, шъхьадж иметодикэ ежь зэрилъэкӏ, ежь зэрзэшӏокӏ зымышӏахэрэр зэребгъэджэщт методикэр ары тызтехьэрэр. Зымышӏахэрэр. Макъэмкӏэ къетэгъажьэ. Ар етӏанэ яплӏэнэрэ курсым ӏэдэбиятым унэсыншъырэ ӏэдэбиятым ироманхэр зэхэпфыжьын фае. Гурыгъаӏу. Узэрфаеу гурыгъаӏу. Уфаемэ сурэт къэшӏ, уфаемэ къашъо, уфаемэ къэгъэлъагъу, уфаемэ къэуджыжь. Зыгорэщтэу къагурыбгъэӏон фае. Зыгорэщтэуи агурытэгъаӏоу къытщэхъу. Арышъыры методикэр, методикэ, шъхьадж иметодикэ ежь фызэрзэшӏокӏ. Тхыгъэу гущыӏэм пае хэкум фэдэ методикэ щыӏ аӏоу тхылъхэри щыӏэх. А тхыгъэу зэрэщыӏэзи о уисэнэхьат о узэрыфэӏазэр хэолъхьажьы. Мыдрэр нэпэмыкӏ шъыпкъэу гъэпсыгъэ. Сэ упчӏэу сиӏагъэр итӏани Дузджэ бзэм ылъэныкъокӏэ сыд фэда пӏомэ. Дузджэ анахь къэлэ дэгъоу, бзэр дэгъоу зыдэлъмэ ащыщэу алъытэ. Ау Дузджэ дэсхэр илъэс тӏокӏищым нэсыгъэу тӏокӏищым шӏокӏыгъэхэр дэгъоу мэгущыӏэх, дахэуи мэгущыӏэх. Ау ныбжь нахь ныбжьыкӏэхэу илъэс тӏокӏитӏу, илъэс тӏокӏ ахэм бзэр ашӏэрэп. Нахьыкӏэу къэхъугъэхэм ашӏахэрэп. Арышъырэ бзэм ылъэныкъокӏэрэ а процессыр тыдэкӏи щэкӏо. Ассимиляциер къэуцурэп. Сэзгъэгъунэ закъо. Арышъыры хэкумрэ хэхэсымрэ зэребгъэджэщт шӏыкӏэр упчӏэу щытмэ арышъыры. Ар зэрзэфэмыдахэр къэтӏуагъ, Зэуали ешӏэ, сэри сэшӏэ, адрэхэми ашӏэ. Ау гущыӏэм пае тыркубзэ, тырку тырку бзэр голъэу джы нахь бзэр тӏэкӏу тэшӏэ, зыгохэр къыдгурэӏуах, агурыдгъэӏонэу нахь псынкӏэ хъугъэ. Адыгабзэм тыркубзэр голъэу, гущыӏэм пае. Мыр сыд, мыр мары, мыр мы гущыӏэр ары. Зэ ӏэдэбиятэп жэрыӏуабзэр къэсӏуатэзэрэ цуабзэ. Хэт цуабзэр агъэӏылъышъы теох. Таущтэу ясӏощт джы цуабзэ? Сэр-сэрэу сэгущыӏэ, ежьхэри къысэдэӏух. Цуабзэ, цуабзэ. Ащ урысыбзэкӏэ сэшӏэ мыр сӏуагъэ, мыр плуг урысыбзэкӏэрэ, тыркубзэ сымышӏэ зысэӏом, ащ тыркубзэкӏи плуг аӏуагъ. Тыгушӏуагъ зэкӏэми, Алахь, Алахь, сыдэу дэгъуа мыр, къэдгъотыгъ ащыгъум тӏуи. Джащтэу гущыӏэ зырызэу, гущыӏэ зырызэу къэдгъотызэ тырэкӏо нахь, мыр уӏыстыншъырэ методикэр зэхэзгъэуцон методикэм тетым зезгъэшӏэн. Зэкӏэри зэфэдэп, нэбгырэ тӏокӏ чӏэсмэ зэкӏэри зэфэдэп. Зым бзэ шъхьафы, адрэм бзэ шъхьафы, зэкӏэ зэхэбгъэхьажьмэ адыгабзэм зыпари хашӏыкӏырэп. Гущыӏакӏи ашӏэрэп, къагурыӏорэп ыкӏи. Вот методикэр къэшъугупшыс джы зэкӏэми шъузэгупшыс. Джары тиметодикэ. Гурыӏуагъ. Сыд етӏани къэсӏонэу узфэяр? Псэу, упсэу, Вера. Сэ адэкӏи сызэупщӏыну сыхуейт, мо фи студентхэр, фи ебгъаджэхэр сыт хуэдэ сыт хуэдэ еджэныгъэ методикэмкӏэ евгъаджэрэ, мо экзаменхэр зэратыр сыт хуэдэ? Эрджиес университетым деж щӏэдзэнщ, Зэуал къыджепӏэтэмэ. Мыбы я еджэныгъэ системэр Зытетыр къызэрызгурыӏуам дэ дыкъыщыкӏуам щыгъуэ нэхъыбэу гу зылъыттар дэ ди дежкӏи иджысту къежьащ хэкумкӏэ, ауэ тест щӏыкӏэр нэхъ къагурыӏуэу. Уеблэмэ экзаменхэм де, сынавхэм де нэхъыбэу тестхэр къагъэсэбэпу ара зэрыщытыр. Мы мис мы жыжьэу егъэджэ ӏуэхум дыщыхуэкӏуэм щыгъуэм абдежым нэхъ къэдгъэсэбэпын хуей хъуащ а тест щӏыкӏэр. Итӏанэ иужьрей илъэсым нэхъ сэ къэзгъэсэбэпыр, итӏанэ мыбы къыхэуэ езы егъэджакӏуэм къыхех экзаменыр зэрыщытыну щӏыкӏэр, жари дапхуэдэу, е псори тесту щытыну, е ОДЭВ жаӏэ, ОДЭВ е дэ урысыбзэкӏэ задание жыхуэтӏэм хуэдэу, апхуэдэу епту жэуап ягъэхьэзыру къуатыжыну, хьэмэрэ бгъэпсэлъэну е бгъэтхэну. Мис апхуэдэ щӏыкӏэ гуэрхэм хагъадэри, сэ псалъэм папщӏэ черкес тарихъ, кавказ тарихъ жыхуиӏэм езгъаджэу щыта адыгэбзэм, адыгэм и тхыдэмрэ Кавказым и тхыдэмрэ, бзэм пэмыщӏу. Ахэр тыншу тест бощӏыф. Мис мыпхуэдэ гъэм мыр къэхъуащ, мис мыпхуэдэ мыпхуэдэ адыгэ лӏыхъужьыр мыпхуэдэ гъэм псэуащ, жэуэ мис апхуэдэу. Ауэ уеблэм морфологиемкӏи тестыр тыншу мэхъу. Сэ сщӏэрэ мыбы ипэкӏэ мис хэтащ, лексикологие, келиме белгиси жыхуиӏэр хэтащ. Мис ахэмкӏэ бощӏыф. Ауэ синтаксисым де тестыр къэгъэсэбэпыгъуафӏэкъым. Тест пщӏыфынущ, синтаксисымкӏи бощӏыф, хэкумкӏэ щыӏэхэщ, фӏыуэ щӏауэ, ауэ абы и тест упщӏэхэм я жэуапыр къагъуэтын папщӏэ фӏы дыдэу яцӏыхун хуей. Абы щхьэкӏэ сэ синтаксис закъуэр ятхын хуейуэ, псалъэуха зэпкърахын хуейуэ практикэу. Мис апхуэдэурэ язот. Сытми, лӏэужьыгъуэ зыбжанэ къыхууегъэхри езы университетым и системэмкӏэ. Ди еджакӏуэхэм я щӏэныгъэ здынэс елъытакӏэ, нэхъ тыншу къыздагъэцӏыхун елъытакӏэ, мис абы елъытауэ къыхыдоххэ. Сэ мы иужьрей илъэсым а тестым фӏыуэ зэрыхэгъуазэхэр къэсцӏыхуати, хуэзыгъасэ тестхэри хэзгъэхъуэрэ абыкӏэри изогъэлажьэ. Езы дыщеджэкӏэ, экзаменым щынэсым де, экзаменым ехъулӏэу а зыхуэзгъэсахэр къызэщӏэтхъуэжу нэгъуэщӏ тест сщӏыжын папщӏэ. Мис апхуэдэхэрэ къыдогъэсэбэпхэр. ӏэмалхэр зыгуэри нэхъыбэу зытещӏыхьар бзэр зэрацӏыху мардэр, итӏанэ езы еджакӏуэхэм я щӏэныгъэ здынагъэсам теухуауэ зэхыдолъхьэхэр. Гъэщӏэгъуэнщ итӏанэ адыгэр адыгэщ, урысыбзэ, урысыбзэ щхьэ жысӏа, мы тыркуху, мыадыгэху къыщӏыхьауэ диӏэхэщ. Ахэм яхэтхэщ фӏы дыдэу адыгэбзэр зыгъэкӏуэта. Къыщеджэкӏэ макъхэр фӏы дыдэу адыгэбзэкӏэ жаӏэу, ахэр богъэщӏагъуэ. Икӏи ди а сынав упщӏэхэр щыдухуэкӏэ, а я щӏэныгъэ здынэсым теухуауэри апхуэдэрэ догъэкӏ. Ара дэ ди дей зэрыщытыр. Мы сэ зэрытхэр аращ, адрей къыздэлажьэхэми Мадинэ, Маринэ, Иринэ сымэ, ахэри апхуэдэ къабзэу езым я методикэ яӏэжу, апхуэдэу щытщи, ахэр ди методикэ зырыз диӏэ жытӏэ щхьэкӏэ псори зы щӏыкӏэм зы жыпхъэ жыхуэтӏэм дызэрытетыну дыпылъщ, ди студентхэр зэгурыӏуэу, псори дызэгурыӏуэу зы гъуэгум дытетын папщӏэ апхуэдэу дызэдолажьэ. Упсэу, Аращ Тхьэгъэпсэу. зытеухуар. Упсэу, Заур. Аткэ, Мадинэ, уэ удекэ мы упщӏэ дыдэр еттынс, уэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым егъаджэхэм сыт хуэдэ экзамен методологиер яухрэ? Еджапӏэми, еджапӏэри Болонскэ системэм тетущ зэрылажьэр. Абы ипкъ иткӏэ мис мы Зэуал жыхуиӏам хуэдэ дыдэу. Экзамен хъуам къэпщытэныгъэ, щӏэныгъэ ябгъэдэтлъхьар къэтпщытэжын хуей хъуауэ щытмэ, нэхъыбэу зытегъэщӏауэ щытыр тест къэхутэкӏэращ. Апхуэдэу дыкъокӏуэкӏ иужьрей илъэс пщыкӏутхум. Псом хуэмыдэу мис мы тест тесткӏэ щӏэныгъэр къэхутэныр, мы тесткӏэ лэжьэным хуегъэсэныр нэхъыбэу къыщыдгъэсэбэп хъуар пэӏудзауэ дылэжьэн хуей хъуа иужькӏэщ. Мыбы зы фӏыгъэ гуэрхэри хэлъщ, ауэ зэчий зыхэлъ, зыбгъэдэлъ цӏыхум и ӏуэхур аткӏэ бгъэкӏуэтэну. Сэ сщӏэмыгъуэрэ цӏыхум и гупсысэр псалъэкӏэ екӏуу анэдэлъхубзэкӏэ къиӏуэтэным ебгъэсэныр, ар а тестхэм дей къыщыбгъэлъагъуэм хъунукъым зыкӏи. Тестхэр зыкӏи къэмысэбэпын ӏэмалу абы дыхуэкӏуащ. Абы къыхэкӏыуи, мис онлайным дыкъыбгъэдэкӏыу офлайну нэхъыбэу студентым дазэрыхуэзэным, нэхъыбэрэ дазэрепсэлъылӏэным. Уеблэмэ, мис школым къикӏыу дыдей къэкӏуэну еджакӏуэ цӏыкӏухэр абыхэм я зэфӏэкӏ къыщытхутэм дей, ахэми зыгуэрхэр зыхалъхьэу, къэӏуэтэныгъэ гуэрхэр зыхалъхьэу, эссе кӏэщӏ цӏыкӏухэр зыхалъхьэу, е къызэраӏуэтэн я щӏэныгъэр псалъэкӏэ хьэуэ е мис мыхъуу зыпащу зэредгъэсэным нэхъ дыхущӏэкъум дыкъытохьэжыр. Мыр зэдэуу, зэгъусэу, зэхуэдэу, зыр зым дэӏэпыкъуу мы методологитӏыр къэгъэсэбэпын хуейуэ абы дыхуэкӏуауэ дыщытщ икӏи дыхущӏокъур. Экзаменхэр тхыгъэ защӏэу къетӏыхкъым, тест защӏэу къетӏыхкъым. Студентыр псом хуэмыдэу филологие ӏэщӏагъэм хуеджэ студентыр зэрыдгъэпсэлъэным яужь дитщ иджыпсту. Аращ. Нтӏэ, аткӏи хэхэсым, нтӏэ, зэуал къысфӏэфӏ, жаӏэт. Мадинэ жиӏам зыпы- Мадинэ зэрыжиӏам хуэдэу, мис мы къыщыдэупщӏым дей, сыт хуэдэ системэм тету сынавыр экзаменыр къызэрипхыну щыжаӏэм дей, псалъэм папщӏэ сэ и ныкъуэр нтӏэ баллу щэ къахьын хуейуэ щытмэ, абы и ныкъуэр тест сощӏ, и ныкъуэр лэжьыгъэу язот. Мадинэ зэрыжиӏауэ, я бзэкӏи зыгуэрэ къаӏуэтэн хуейуэ, я щӏэныгъэ къагъэлъэгъуэн хуейуэ, тӏууэ гуэшауэ и ныкъуэр тесту, и ныкъуэр мопхуэдэу. Абы тестыр зыфӏэкъабылым дежкӏэ нэхъыфӏщ, абдей фӏыуэ къихьыфынущ пуан жыхуэтӏэхэр. Мыдрей лэжьыгъэр зыфӏэкъабылми ари хэкӏуэдэнукъым. Мис абы щхьэкӏэ тӏури зэдицӏыхуу щытмэ, нэхъыфӏыжу баллхэр къахьи. Мис апхуэдэ системэ зы Мадинэ жиӏауэ, зым сыт щыгъуи дытету дыщымыту, зэхэгъэхьахуэрэ апхуэдэрэ дощӏ. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, фэ вжыпӏахэр академие лэжьыгъэщ. Ауэ мо еджапӏэм, школым, школым деж дыкӏуэтэмэ, Сана уэ удекӏэ, нтӏанэ Хьэмид къыджепӏэтэмэ, дапхуэдэу ӏуэхур зэрефӏэкӏуэкӏурэ экзамен, экзамен и методологиер дапхуэдэу щыт фи еджапӏэм? Тадэжьы теджэу зыхъукӏэ экзаменым тыкъэсымэ, зэреджэрэм фэшъуашэу ахэри тэшӏых. Япэ дэдэу къэсӏонэу сыфай, Тхьэм иӏомэ, тэри студентхэр тиӏэу, университетым щеджэхэу, адыгабзэ зэрагъашӏэу, тэри ащи тыӏукӏэжьын, къэтлъэгъужьын, шӏу сехъуапсэ къашъуӏохэрэмэ. Тхьэм иӏомэ, тэри ар къытӏукӏэн, тэри дгъотын. Зэрытӏуам фэд, сэ езгъаджэхэрэ цӏыкӏух, сабый цӏыкӏух, экзаменхэри яфэтэшӏы. Итӏуанэ методикэм щыщэу кӏэу хэтгъэхьагъэр, гъогу кӏэу яфэтшӏыгъэхэр сабыйхэмэ проектхэр ятэгъэшӏы. Тэдэрэ сабыим ежь адыгабзэ еджэнэу, тхэнэу зэригъашӏэмэ, экзаменым фэшъхьафэу, ау тестым игъусэу проектхэр яшӏын фай. Мары сакӏыбэ. Тхылъ цӏыкӏухэр дэлъых, сабыйхэмэ яшӏыгъэхэу. Тэдэрэ зы сабыим, тэдэрэ зы кӏэлэеджакӏом проект къыхехы ежь адыгабзэмкӏэ ышӏынэу. Зым тхылъ цӏыкӏухэр етхых адыгабзэкӏэ, адрэм нахь сабый гъэсапӏэмэ яфэшӏкӏэ улэнхэу адыгабзэкӏэ утхэнэу яфешӏых. Илъэсхэр къыхэкӏыгъ Адыгэ музей тӏуи интернетым уихьэмэ музеим чӏэлъхэр пщынэ е зэмылӏэужьыгъо ӏэмэ-псымэхэр адыгабзэкӏэ яӏутхагъэу зым ыухьазырыгъ. Илъэсхэр къыхэкӏыгъ зытырахэу, ежьырхэр къэгущыӏэхэу тэхыгъэ цӏыкӏухэр зытырахыгъэх. Итӏуанэ интернетым уихьэмэ уреджэнэу адыгабзэкӏэ тэухьазырых. Джащтэу тэдэрэ сабыим, тэдэрэ зы кӏэлэеджакӏом экзаменэу ышӏырэм игъусэу проект ышӏын фай, ежь ишӏагъэр зыхэс цӏыфхэмэ е нэмыкӏырэ сабыйхэр нэмыкӏырэ еджэрагъохэмэ рилэжьэшъунхэу проектхэр тэшӏы, ары кӏэу хэтыгъахьэрэ. А проектым сабыер хэлэжьахьэу зыхъукӏэ бзэр ежь нахь пэблагъэу мэхъу, нахь еукӏэсы, итӏуанэ зэригъэшӏагъэри нахь щыгъупшыжьырэп. Тхьэм иӏомэ зэрэтӏуагъэм фэд тэри университетми тынэсын, ти студентхэри щеджэных, ахэми тагупсэу тыублэн. Тхьэм жеӏэмэ. Псэу. Аткӏэ Хьэмид уэ уи дей къэдкӏуэнт, уэ нэгъуэщӏ методикэ уиӏэу къыщӏэкӏынс ебгъаджэхэр зэкӏэ онлайну е хасэм ебгъаджэу щытс. Академие къэбгъэсэбэпу щыту пӏэрэ? Итӏанэ упщӏэр экзамен ебгъэту щыту пӏэрэ? Ныджы сэ езгъэджахэр хасэм и жэрдэмкӏэ езгъэджа гупыр иджыпсту сӏыгъкъым, ауэ иджыпсту сӏыгъ гупым сыкъэмыс щӏыкӏэ жэрууэ цӏыху щищым нэс къеблэгъауэ гуп 31 зыхэту, абы зи зымыщӏэ адыгэбзэ псэлъэкӏей, тхэкӏей зымыщӏэм къыщыщӏэдзау адыгэбзэ псэлъэфу тхэкӏэ зымыщӏэф и тхэкӏэр хезгъэхъуэн хуей, адыгэбзэм нэхъри хигъэхъуэн хуей жиӏэу апхуэдэу зыщхьэщыкӏыу зыхэсщыпыкӏа иужьым сэ мы методым сытета. Тхыпкъылъэр зэзгъэщӏэну хуейуэ гупий сиӏа. Махэр зэмыфэгъу зэманхэм къыщӏадзэри, псалъэм папщӏэкӏэ, етӏощӏ тхыпкъэм нэсам гупым щӏэу зы яхезгъэхьаӏым. А щӏэ гупыр нэгъуэщӏ сыхьэтым А, Б, В, Г жысӏэу къыщӏэздзэри, япэ дыдэ щезгъэджам мазиплӏ икӏуащ. Тхыпкъылъэ закъуэр. Етӏанэрей гупыр мазищ, ещанэрей гупыр мазитӏ. Мэгъэ тхыпкъылъэр зэзгъэщӏахэм сыхьэт тӏощӏым зрагъэщӏа тхыпкъылъэр. Узыхуей материалыр я пащхьэм иплъхьэмэ, е Нур журналым щыщ, е сэ сщӏэрэ усэ цӏыкӏу, усэ кӏэщӏ, сэ сщӏэрэ, сэ тыркубзэкӏэ адыгэбзэу зэздзэкӏа, сыт хуэдэ материалми къеджэфу сыхьэт тӏощӏым зрагъэщӏэф хъуащ. Абы ар къызыхэкӏар тхыпкъылъэ езгъэщӏэным теухуауэ сэ къэсхута, сэ си нэгу щӏэкӏам къыхэсщӏыкӏа щӏэныгъэ бгъэдыхьэкӏэращ, тхыпкъылъэ закъуэм. Мыткӏи дыкъэкӏуэнси, адыгэбзэ дерсхэм тхэф, еджэф, сэ сщӏэрэ, ахэм къызжаӏар мыращ, дэ мэкъумэшыщӏэ адыгэбзэ дыхуейкъым. Дэ дызыхуейр нобэрей гъащӏэм хэту адыгэбзэщ. Сэри абы къытесщӏыкӏыуэ псалъэм папщӏэкӏэ, мыр жысӏэри Майкоп щыщу зы щӏэныгъэлэжь ди зы шыпхъу ӏейуэ къыспэуват. Псалъэм папщӏэкӏэ Истамбул илъэтыкӏыу Нью-Йорк лъэтэну цӏыхум зыдэтӏысыным и щхьэ тхылъыр къищэхуным папщӏэ сыт хуэдэ псэлъэныгъэ жиӏэн хуей? Мыр а нетӏэ зи гугъу сщӏа пщыкӏутӏ пщыкӏухым ит цӏыкӏухэм дей къыщыщӏэдзауэ хыщӏым хыщӏрэ тхум итуи а я ныбжькӏэ апхуэдизу зыщхьэщыкӏыу цӏыху щищым яхэтти, псоми язгъэлъэгъуа, псори езгъэджа. Узыншагъэм теухуа материали езгъэджа, шхын упщэфӏыным теухуа езгъэджа сыта. Апхуэдизу мо дерсым къакӏуэмэ адыгэбзэм и гъусэу адыгэбзэр зы гъащӏэ, зы псэуныгъэ, зы щытыкӏэ, зы щӏэныгъэ, зы къэхутэныгъэм хэтуэ ялъагъуу дерс зэманыр лӏо щӏыдухар жаӏэу апхуэдэу ӏукӏыжахэт, тхьэразэ къахухъу. Ауэдэу щыхъукӏэ мазэ пщыкӏутӏкӏэ зыпымыу къыхыхьахэщ. Сэри Алыхьым си узыншагъэр зытрикъутаӏым, кӏуэ интернетыр зыпиуду е сэ. Тыркум сикӏыу Налшык сыкӏуэжу е Налшык сикӏыу Москва сыкӏуэжу зыпыхуамэ, ар нэмыщӏынкӏэ гьидри хэту гьид махуэм Американ телефон кърищӏыкӏащ, кхъа адыгэбзэ сегъаджэ жери. Узунейлэ щыщу абы щынысэу. Апхуэдэу езгъэджа. Экзаментым хуэкӏуэмэ, сэ си экзаментыр нахуэт, утыкум итт. Зэзгъэщӏам и къипсэлъынри, итхынри, ищӏэнри гъэзэщӏэнхэм хуэкӏуэу, гъэзэщӏэнхэр, нтӏэ апхуэдиз тӏощӏ, тӏощӏрэ зы гупым а илъэситӏ, зы илъэс зэпымыууэ езгъэджам псоми зыхуей дыдэ хуэзгъэзауэ жысӏэфынкъым, ауэ нэгъабэ гъэмахуэ кӏыхьым TPRS-м дытелэжьыхьа, мис Санэ щыгъуазэщ. TPRS-ми тӏэкӏу зыгуэрхэр къыхэсхащ, ауэ ар дыдэри къэсщтакъым. Нытӏанэ нетӏэ зи гугъу сщӏа хэкум къыщыдэкӏа тхылъ апхуэдиз гупми сэ си сэ и хъер зи хъер къызэкӏынхэр а колхоз сэ сщӏэрэ социализмэм щытхъуэр хэсхыурэ мыткӏэ къабзэлъабзэу тхыгъэхэр къыхэзубзыкӏыурэ ахэр езгъаджэхэм япэрысхьэурэ апхуэдэу зэрезгъэджар а зы илъэсми. Гъэмахуэ кӏыхьым сэ зы гуп гупищ зыхэсша егъэджакӏуэ гъэсэным хуэгъэзауэ зы гуп. Ахэм ящӏэр мыращ. Зы темэ изотри, мыр уи фи пащхьэм ит еджапӏэм ипэ сабий ӏыгъыпӏэм кӏуэхэм дауэрэ явгъэщӏэфын? Пэщӏэдзэ еджапӏэм дауэрэ евгъэщӏэфын? Мыр сэ схуэвгъэхьэзыр, мис щапхъэр. Щапхъэр язотри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу ягъэхьэзырри, дерсым къоджэр. Нытӏанэ мыбы Къайсэр адыгэбзэ еджакӏуэ, курыт еджапӏэхэм адыгэбзэ езыгъаджэуи еджакӏуэ сиӏэси, ахэм езым ирагъаджэ цӏыкӏухэри кърашалӏэри, а цӏыкӏухэри догъасэ. Щэбэт махуэхэм нобэ сиӏащ зы сыхьэткӏэ цӏыкӏу пщыкӏуплӏ адыгэбзэ псалъэ яхэтщ, еджэфи яхэтщ, зи зымыщӏэ яхэтщ, зыщӏэ яхэтщ, зэмыфэгъу ныбжьу абы дахэ цӏыкӏуу зы пщысэ цӏыкӏу къызощтэри, пщысэм ныкӏими адыгэбзэ хэтщ, ныкӏими пцӏы упсын хуейкъым, сэ сщӏэрэ дэӏэпыкъуэгъу хъун хуейщ, узэдэгуэшэн хуейщ, уи джэгуалъэ бгуэшын хуейщ, жиӏэу апхуэдэу сабий щэнхабзэр хэтуэ, нытӏанэ Аслъэн цӏыкӏу теплъэм щыщи езгъэплъу апхуэдэу зы гуп цӏыкӏуи сиӏэщ. Сэ тестыуэ мыбы бзэм, Тыркум ЕДС жиӏэуэ хамэ къэралыгъуэ бзэ экзамент ящӏым хуэдэу, абы щыщ упщӏэи сыгъэхьэзырри зы тӏощӏ хуэдиз а нэгъабэрей си гупым ясхьэлӏауэ щыта. Мыр мыхуэдэу фщӏымэ, дауэрэ фхъуну жысӏэу. Дэ экзаменту нарэ нэхъ гугъущ пщӏэр. Экзаментыр абдежым баллыр ботхри боутӏыпщыж, ауэ Уэ ебгъэджа цӏыхум адыгэбзэр пхэнжу зригъэщӏамэ, пхэнжу итхынщ. Дахэу псэлъэфу йомыгъэсамэ, дахэу псэлъэфынукъым. Ауэ Адыгэ ITV-м блэкӏа нэгъабэ гъатхэпэм иужьым къыщӏэдзауэ дерс тӏощӏрэ зы адыгэбзэ тхыпкъылъэр иригъащӏэу пщыкӏутху дакъикъэуэ видео итлъхьауэ илъщ. Абыхэм Мис Нарт нэхъ фӏыуэ щыгъуазэ минипщӏым, мин тӏощӏым нэс цӏыху лъэӏэсу еплъу абы адыгэбзэр хигъэхъуэным и хъер къекӏыу сэ езгъэджауэ зы махуэ зыгуэрым зы мыст Фейсбукым къралъхьа зыгуэрым и лъабжьэм щӏитхати, Тхуэ седжащ, зы щӏыпӏэ и дей пхъашэ дамыгъэр сщыгъупща абы нэмыщӏынкӏэ зы цӏыкӏу хэмыту. Уэлей си нэпсыр къыспижыхьатэм, мыпхуэдиз зригъэщӏэжыфамэ, жысӏа къыпищэжамэ, телефонкӏэ сепсэлъати, жиӏар мыращ, Дэ ди гум къиплъхьа адыгэбзэ лъагъуныгъэр уфӏынкӏакъым, жери. Ар сэ схурикъунщ. Экзаментыр, сэ сщӏэрэ, упщӏэ ехьэлӏэ экзамен жысӏэнкъым, еджакӏуэм епхьэлӏэну упщӏэ ехьэлӏэракъым ӏуэхур. Абы и гум иплъхьэну адыгэбзэ лъагъуныгъэращ. Абы и гум адыгэбзэ лъагъуныгъэ иплъхьэныр пхузэфӏэкӏмэ, аткӏэ упщӏэ ехьэлӏэр ӏуэхукъымэ. Ар зыгуэрэ хъужынщ. Псо, зэхуэхъу. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ, сыхьэтитӏ ирикъуэу тӏэкӏу къэнэжащ. Ауэ упщӏэ псори етыфаӏым, щӏыӏэм зы пщыхь иджыри зэ тщӏыфыну пӏэрэ? Щэбэт къакӏуэм, щэмбэт къакӏуэм. Апхуэдэуи зэман уиӏэу щытмэ, тӏэкӏу. Ди гуапэ хъунт, щӏыӏэм, апхуэдэ зэман уиӏэу щытмэ, ди гуапэт. Дауэ феплърэ абым? Адыгэм хуэӏуэху ехьэлӏа ӏуэху псомкӏи дыхьэзырщ, жэзар зы махуэ. Сэри сэӏуа, Зэуал ӏуар. Ар зэра. Тхьэмадэм хъунщ жаӏамэ, дэри хъунщ жытӏынущ нэхъыщӏэхэм, дэ тӏэу Чэщ жытӏынущ. зы мафи тыщысынба, чэщ зы мафи тыщысынба, Нарт ишӏуагъэ къэкӏощтмэ, ишӏуагъэ къэкӏощтмэ, адыгабзэр нахь дэгъу хъужьыщтмэ. Тэмэм, тэмэм. Нтӏэ, Сэнай, Мадинэ. Хабзэр хабзэфӏщ. Хабзэр хабзэ дахэщ, хабзэфӏщ. Сызыхыхьа гупым щыщ дэтхэнэри фызэрысцӏыхуар си гуапэщ. Тхьэм мис мыпхуэдэу ӏуэху дахэ куэд здэтщӏэфын, уэршэр дахэ куэд здедгъэкӏуэкӏыфын дищӏ. Си гуапэу. Сэнай, зэман уиӏэну пӏэрэ щэмбэт къакӏуэм иджыри зы пшыхь тщӏыфтэмэ, мы темэр едгъэкӏуэкӏыфыну си и кӏэм деж нэдгъэсынущ. Тхьэм иӏомэ, тыпсаумэ, нахьыжъмэ яӏуагъэм сэри сригъус. Фӏы дыдэ, хъарзынэ, сэ Сабийхэр зыхуэбгъэпсэлъэнщ тӏэкӏу. Къэсӏуауэ иджыри зэ жаӏэж? Сэнай иригъаджэ сабийхэр къыдигъэгушыӏэщт. Итӏанэ, итӏанэ тэ едгъэджэнхэу къытфигъэкӏожьыщтых, джары сызыфаер. Сэнай. Тэ едгъэджэнхэу Дэгъуба. Дэгъу хъунт. Дэгъу шъыпкъ. Хэкум, хэкум къэвгъэкӏуэжи нэхъыфӏыжщ. Кӏо лъэпкъ, лъэпкъ Дузджэ, Дузджэ нахь благъэ тшӏошъ. Дузджэ щедгъэджэнхэу. Егъэджакӏуэ къэтхьэкъуным яужь ита. Тхьэм иӏомэ, ари типшъэ къикӏын. Сэра, сэ онлайну занщӏэу езгъэджэфын зи щӏыпӏэ кӏуэн хуейм. Онлайну хъухэщтэп, онлайну хъухэщтэп, хъурэп онлайн. Сэ кӏахи, кӏахи сэгушыӏэщтэп. Нтӏэ апхуэдэу тщӏынщ, хуит дывгъэщӏ. Мо ди ди нэтын еплъахэм упщӏэ дахэ ятхащ. Абым щэмбэт къакӏуэм, щэбэт къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ а упщӏэхэри деплъынщ. Жэуапи къыдэфтынт. Нтӏанэ мы зэхуэсым дэнэ нэдгъэсэну дыхуей? Допсалъэ, дыпсэлъэнщ, дыуэршэрынщ, ауэ сыт хуэдэ, сыт хуэдэ мис, яни къикӏыну? Дывгъэгупсысэ абым хущытмэ. Адэкӏи ӏейуэ си гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ. Нтӏэ ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр жытӏэн зэ Тхьэразэ къыпхухъуэ. Иуанхэ Зэуал, Эрджиес университетым, Къайсэри къалэм щыӏэщ. Хьэкӏэ Мизэ, Хьэкӏэмыз къэсӏуагъ, Мирэ, Дюзджэ университетым, Дюзджэ къалэм щыӏэщ, щыпсэущ. Адэкӏэ Иуазэ, Иуазхэ Мадинэ. Нарт, езауэ, езауэ, Емзауэ, зы, япэ зы къокӏуэ. Езауэ, езауэ. Езауэ, нтӏэ къэсхуэгъуэгъу иджыри зэ. Хъыджэбз дахэр къыдэмызауэ щӏыкӏэ Емызауэ гъэтэмэмыж. къыӏуэщӏэигъу. Нэхъ шынагъуэщ си унэцӏэр тӏэкӏу. Къэсхуэгъуэгъу иджыри зэ. Мо щыуауэ щытхащи, ар апхуэдэу къикӏащ къэсхуэгъуэгъу. Ар тэмэму ттхыжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ар Налшык къалэм щыщ, Къэбэрдей университет, Къэбэрдей-Балъкъэр университетым. Адэкӏэ Хьэмид, доктор Хьэмид Нэзэр, езыр ди егъэджакӏуэщ, онлайну игъаджэу щыт, лэжьыгъэ дахэ йокӏуэкӏ. Адэкӏи къытӏуащ Сэнаӏ, Кфар-Камэ, адыгэ егъэджакӏуэщ, адыгэбзэ егъэджакӏуэщ, ари ди хьэщӏэщ, ди гъусащ. Тхьэразэ къыпхухъу псоми, щэмбэт къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ херкэ дызэхуэзэжын. Тхьэм жиӏэ, узыншэу. Иужьым тӏэкӏу зыгуэр жыпӏэнумэ, хуит фызощӏ. Зэуал уи дей къысщӏэкӏуэ. Ну, зы тхьэмахуэкӏэ зы Тхьэм узыншэу зэхуэзэным ящыщ дищӏ. Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Мирэ. Нэщӏым фэрыхьахэри псынщӏэпщи, Тхьэм къабыл ищӏ. Сигъасэ. Ары, Тхьэм ӏомэ тызэӏукӏэн. Тхьэм жиӏэ. Хъеркӏэ. Тхьэм Тхьэм хъеркӏэ дызэӏуегъэкӏ. Тхьашъуегъэпсэу. Пӏэтӏуащэ Феликс ошӏа? Пӏэтӏуащэ Феликс ошӏа? Ицӏэ зэхэсхыгъ, исурэт слъэгъугъ, ау сыӏукӏагъэп. Ай фэдэ сурэтышӏэ уиунэкъощмэ, уиӏахьылмэ зэбгъэшӏэн фае. Тхьэм иӏомэ тызэӏукӏэн, тлъэгъун. Псори зы ӏыхьлыщ, псори зы лъэпкъ, зы къуэш, зы шыпхъу. Ар шъыпкъэ. Тхьашъуегъэпсэу, чэщ рэхьат. Тхьэ тхьэразэ. Тхьашъуегъэпсэу, чэщ рэхьат къышъокӏу. Хъеркӏэ, щэбэт къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ дызэхуэзэжын. Тэмэм, Узыншэу. тэмэм, тэмэм. Узыншэу. Тэмэм, фӏыкӏэ узыншэу.